liwat nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Ano ang natabo? Na hindi ka mo makatiyog! Ginbantay namon sa maayong balay nga to, sir. Apang wala sa natabo. Sir, wala kami makagamit sang amon mga armas. Kay nahadlok kami basikon maigo si Mrs. Brunos. Hindi gani si Agent Jan. O matuod, sir. Kabalo ka, may bata pa nga daan sa ilay. Kung mo! Nagkanaom lang kita nga sila ato? O kung hindi gani, sila si Little Red Riding Hood? Kaya the Big Bad Wolf? Wala kita makibalo kung sino sila. Bangod, wala ninyo ginkilalang duha ka tao nga nagsulod sa ila balay. Kag wala ganin ninyo maigong ila sa lakyan nga sulod sa inyo. Ginpara ka ninyo sila sang tiro? Hindi to si Mrs. Bruno, sir. Duwagid ato ka lalaki. Duhagid ka lalaki? Base si Batman kag si Robin na to? Kamu nga duwa. Magkato dito sa firing range. Ngigin set up ko sa pinakamainit nga lugar diri. Dito kamo mag-practice ang tiro. Tubto magkalayo ang inyong mga tudlo sa pagtiro. Bangod kagabi. Hindi man kamo makaigo bisan sang buli na lang sang karbaw. O sige na, magaling kamo. Samtang wala pa magbagong pinsar ko. Halina! Yes, sir. Yes, sir. Animal. Ano ba lang nga kadimalason, ili? Ining jailbreak na natabo, isa pag ini kadako nga sitback. Hindi lang kay pangitaon ko si Mrs. Brunos kag si Jan. Kinahanglan makita ko sila. Sa wala pa sila makita ni Matt kag ni Gibo. Kag hindi ina mahapos buhaton. Isa ka tuig pa lang nakaligad. O galing nila na hibalan nga si Lucy. Ara lang sa isa ka banwa sang Tres Hermanas. Kagayan, may nakatip kay Gibo kag Matt nga ara lang si Lucy sa balay sang iyalula. Nakahibalo ako nga nagpadala na sila sang laragway ni Lucy sa tanan nga law enforcement sa banwa ngayon. Kaginpadala man sa akon ining crime scene photos. Ining picture ni Luty nga nagahubras kag dugoon. Kag nagpahilab pa gani ini sa akon tiyan. Kinahanglan makita ko na si Lucy Brunos sa wala pa makita ni Matt kag ni Gibo. Kay base, mangin katulad ka man ni Luty nga ini, Lucy. Apang, ano ayhan iya ang ginahimo ni Jan sa siningation? Ano ayhan?
nato na si Lucy. Nakahali na siya. Karon, mabalik ako sa hulot ni Kevin. Arin ako. Nagabugtaw paghihapon ng bata gani. May buluhaton ako nga tama ka importante. Kagjutay na lang ang tion nga nabilin. Gani kinahanglan kong imo kooperasyon. Okay? Bayaan ko ikaw nga mag-isa dire. Hindi ako madula sa madugay. Relax ka lang, ha? Mabalik ako. Bah, ginawaras-waras niya ang iyakamot. Wala siya nagpakita nga hindi siya maluyag na bayaan ko siya. Sige. Malakat na ako. Harin ako si Dalom. Anay ka? Nakabati ako sa gahod. Daw nagasido nga tingog. Oh shit. Mabalik ako sa balay. Balikan ko. Basi kung may natabo kay Kevin. Arin ako. Nakabalik na ako sa hulot ni Kevin. Ara siya. Hindi ka gali maluyag nga ibilin diri, ha? Kuna mo, dalon ko na lang ikaw. Ato ang sling nga panapton na ginagamit ni Lucy kung maggamit siya. Kung dalon niya si Kevin sa paglakad. Ginakugos niya ang bata sa yadugan. Amo man sinang buhaton ko. Alin na. Nasabit ko ng panapton sa ako na baga. Karon, kuhaon ko siya. Kag ibutang sa sling. Kevin, kari ka. Alin na. Nabutang ko na siya. Abaw, ang tulot-tuntoya ho. Nagkadlaw pa siya. Wala akong magunauna nga naluyagan mo ini. Okay, malakat na kita. Paring akong crutches. Malakat na kita, ha? Hindi kasi ni magsugid sa imong iloy, ha? Tama siya ka, Cleaver. Gikuha naman niya nga ako na armas. Hindi ko man siya mapilit nga drivean kita. Agod nga makahalin diri. May mo man ako makadrive. Apang wala na sang tion. Siguro nakahibalo ka kung di niya gintago nga ako na armas, no? Nakahibalo ako nga wala niya to pag-ihaboy. Apang halos na baliskad ko ng balay. Apang wala ko gid makita. Bah, si Kevin. Natulugan na siya samtang nagaduot ang nawong niya sa akong dugan. Kinanglan niya desigon kung ang paglakat ko sini. Basi mauli ako sa akong schedule. Salamat.
Nakalambot gid man ako sa mayor nga dalan. Basa na ako sang balhas. Apang sige paghihapon ang pagtulo sinisakon likod kag dughan. Mapaway ako sa makadali. Kapoy na ako. Nakaibalaw ako nga mapudlayan kita ko sini. Wala ko pagsaligi nga dalon ko si Kevin. Nagdugang ang kabugat sini. Di na balang balay nga nakita ko sa maglakat kami ni Lucy sa banwa ngayon. Gintandaan ko sang mayong alagyan. Kag may nakita ko nga balay sa higad sang dalan. Ato, sa bahay niya to. Atong balay nga kalatuan ko. Dira ako mangayo sang bulig. Kabay lang nga may mag-agi nga salakyan. Agud makasakay ako pakadto sa banwa. Masakay ako dayon sa banwa. Dito, may telepono ako nga magamit. Isa ka minuto lang kinahanglan ko. Kag matapos na nga akong misyon. Nakabati ka, Kevin? Matapos na nga akong misyon sa hindi madugay. Oh, sa buang gali ako sini. Nga naghambal sa isa ka bata nga wala man makahibalaw sa napanghambal ko. Ayan. Ara pa sa akong kaisipan nga isa lang inikadam ko. Isa lang inikadam ko. Uy! Ginihian niya ako? Ha? Nagailig ang kainit sa akong dughan ba? Kuna mo, isa ini ka maayo nga pamatuod nga wala ako nagadamgo. Ari na, nakaabot na ko sa balkon. Tagbalay! Tagbalay! Wala sang may nagasabat. Wala sang tao. Sirado ang ganhaan. Kagamo man ang mga bintana. Mangita ko sang kahoy. Bukon kong kristal sang ganhaan. Ari. Amoy ning gamiton ko. Karon, bukon ko ini. Ara, nabuka na. Kuton ko sa sulod ang lak. Ara na. Karon, buksan kong pirtahan. Ara, bukas na. Masulod na kami ni Kevin. Bisan paano, hindi na kita sinimainitan. Makadto kita sa kusina, ha? Mainom kita sa tubig. Nauhaw na ako eh. Kag-amo ka man. Ari ang gripo. Lubagon ko. Op. Ara na. Nagatubod ng tubig. Apangahig ko. Kalubog sang kulor. Anay ka. Hulaton kong magtinaw ang tubig. Ara na. Nagtinaw na. Salamat. Mainom ako. Nakinom na ako. Salamat. Medyo nakuha nga akong kauhaw. Kung nauhaw ako, patod nga mo man inang nabatsyagan ni Kevin. Pang anong pagpainom nga buhaton ko sa iya.
may nakita ko nga tasa. Apang kung sa tasa ko siya paimnon, basi kung masalamukan siya. Sup-sup lang sa tiya lang yan na hibalan. Gusto na. Nakaibalo na ako. Sa loron ko sa akong palad ang tubig. Ang mabilin sa akong kamot, patuluon ko sa baba ni Kevin. Oh, ari na, lubagon ko. Isalod ko nga akong palad. Oh. Oh. Ang nabilin sa akong palad, among ipatulo ko, kag ibutang ko sa yababa. Oh. Ilasupsop ni Kevin ang akong tudlo. Isalod ko pagid ang akong kamot sa tubig. Bisan paano, makuhaan sang kauhaw ang bata. Ano yan ang buhato ni Lucy kung makita niyang ginabuhat ko kay Kevin? Bisan ako. Daw hindi ako makapatis ini. Gali. Nadumduman ko na nga akong tuyo sa pagsaka sa balay nga ini. May ginapangita ako nga telepono. Dito sa jutay nga lamisita nga ina. May nakita ako. Basi kong telepono ina. Katuan ko ina. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo! Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ngayong araw, pagpapatuloy ang deliberasyon ng budget ng Department of Health na pinadefer natin dahil hindi nila maibigay ang mga dagdag na benepisyo mula sa PhilHealth na mahigit 1 taon na nating sinisingil. Inilatag na natin ang mga hinihingi nating commitment mula sa DOH para ma-aproban ang kanilang budget. Hindi tayo papatinag dito. Napakalaking kasalanan sa mga Pilipino kung pinagkakait ng ilang tao ang serbisyong pangkalusugan na deserve ng milyon-milyon nating kababayan. Hindi rin makatarungan na gamitin sa ibang programa na wala naman mamamatay kung hindi gawin ang na-discover nating bilyon-bilyong pondo ng PhilHealth. Samahan niyo po ako muli. Laban natin itong lahat. Hanggang sa susunod na Ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress.
Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nagkaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang
Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time at 36 minutos nakaligad sa taknang alas 11 sa uto. Welcome diri sa babangalagad sang palatuntunan Bomoharay sa uto. Sa bangadlaw sang Miyerkules petsa 25 sa bulan sang Setyembre sa bangontiga 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 91 dias sang nabilin nanta sang adlaw sang Pasko. 91 days before Christmas. Subong nga udto manginakaupod danyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Upta na kita hasta sa 2 ang atak na karon na sa hapon sa pagdalong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sira sa mga balita sa batagas ang inampang kag balita sa artista. Ginabi-abi taga ng aton sa mga tag para matinga nagatutok na pinaagi sa 630 kHz sa bangmana sa Bombo mobile app, sa mga nagalantaw sa bong sa aton sa Facebook Live, sa bangman sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Haray Saudo. Maya ginabantayan na naman ng weather disturbance sa mayagwa sang Philippine Area of Responsibility kag mahimo nga mag-develop into tropical cyclone sa weekend ang ining low pressure area nga mahimo nga mag-form sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa Huwebes ukon sa Biyernes. So ini siya ang mag-develop sa east sang extreme northern Luzon. Kung ini siya ang mangin bagyo, ika napulo na ning bagyo sa may pungsod, and then pagpangalanan na siya bilang bagyo Julian. So ara na kita subong sa letra nga J. Bagyo Julian nang ining manginanggalan sang bagyo kung magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado o kung sa Domingo. Pero ang ining low pressure area mahimo palang mga forma buwas adlaw sang Huwebes o kung sa Biyernes. So, magaligmat lang gina kita kahit mo din sa mga binulan na kwa nagiman ni siya mo. Ining mabagyuhon na sa ang panahon. So, mansigaligmat lang gina para sa aton na sa tanan, especially sa mga kauturan tang mga nag-star sa mga manubo ng mga lugar ng mga flood prone o kung na susceptible sa rain-induced landslide. Ano pala mga balita nga ito sa pag-istoryahan na diri sa palatuntunan Bomoharay sa Udo sa mga balita lokal.
Pila na ka mga eskwelahan dira sa may syudad sang Bago nag-cancel sang face-to-face sa klase subong adlaw sang Miyerkules bagod man sa baho sang supre nagikan sa Canlaon Volcano. Maya monitoring nga ginabadigayon ng Bago City Disaster Risk Reduction and the Management Office may kaupod daton dugay-dugay si Ma'am Maya Bailon. Sa iba na pang mga balita lokal, kumusta ng tagtagan na isang emergency health allowance para sa mga health workers diri sa Maya syudad sang Bacolod kay isang damlag lang nga ginatagan nato sang go signal ang ining distribution sang ila nga health allowance. Amo man actually ginayamo sa pila ka mga barangay health workers sa diri sa syudad kay di ba naton sa nimalipod manigar nangin frontliners ini sila sang aton nga gina-eksperyensya ang COVID pandemic. Inakaron sa report ni Bombo Mia Francisco. Sa aton nga mga police report, alleged commercial sex worker nga nagpatay sa manicurista dira sa Bacolod City Public Plaza napasakaan na sang kaso nga murder. Murder ni nga ginapasaka bato kaya Joanna Nabe abon na nagpatay sa kaya Ani Pula. Karon sa report ni Bombo Jesse Ayungon. Sa iba na pang mga balita, lokal Northern Negros Electric Cooperative mayara sang pagpati nga mayara sang illegal connection sa kuryente. Abo ni nga na kuryente to bala nagligad ang magtiyo dira sa Maya syudad sang Victorias sa barangay 13. Sandaya Felix Aplaska Kagadino Aplaska kaya nagasablay ni sa karon nila ang live wire. Ano karon na mga tikang nila i-check na sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Siyempre marapas ang report si Bombo Dennis Sorbica nagikan sa provincial capital. Sa mga balita nasyonal, Vice President Sara Duterte ni magtambong sa ikaduhang hearing sa bago na naman nga komitiba sa Kamara subong adlaw. Samtang Mayor Alice Gu nagpangalan na or nagmeet lang na sang ngalan sang crucial personality sa sining operasyon sang Philippine Offshore Gaming Operators sa Pilipinas. Pero dito ni pagidyapo na diri kumbensido pila ka mga senador ilabin na kay Senator Riza Ontiveros. Ang sining ginapagwa nga utod niya nga si Sheila Gu ginasaylon na subong sa kustodiya sang National Bureau of Investigation bangod man sa pila ka mga security concerns. Sa giba na pang mga impormasyon nga mga balita banwa nga mahimo magaluntad samtang nga nagapangalagad ng palatuntunan Bomohanay Saudo. Philippine Standard Time, just 7 minutos sa nabilin nantes ang alas 12. Sang tinalikdan na sining adlaw, mayroon sang suspension sang klase dara sa may pila ka mga barangay sa tiilan sang Bulkan Canlaon although nag-resume na ni sila subong adlaw ilabi na diri sa may banwa sang La Casaliana. Pero subong ang adlaw sang Miyerkules, pila naman ka mga barangay ang nag-suspend or pila naman ka mga schools ang nag-suspend sang klase dira sa may syudad sang Bago bangod man sa nagapadayon ng mahaklo nila nga baho sang asupre nagikan sa may Canlaon Volcano. Nagapabilin subong sa alert level 2 ang Canlaon Volcano mayara sang napulo ka mga volcanic earthquakes nga na-record sa nakaligad nga 24 oras. Ang daily sulfur dioxide emission dira sa Canlaon Volcano yara sa 8,973 tons per day kahapon nga adlaw Setyembre 24. May aso pa nga nagagwa sa baba sang bulkan 100 meters high padulong sa west-southwest and then southwest drift daw medyo inflated pa ni ang palibot sang bulkan. Tiway naman sang na-record sa ning dugang nga mga volcanic quakes kaysa nagligkad atong mga duwa ka semana na ang
nakalipas. May pagsaka sang numero sa mga volcanic earthquakes nga na-record ang seismic network sang PHIVOLCS dira sa may palibot sang bulkan, pero ti amat-amat naman nga nagnubo. However, kamusta nato ng monitoring sang pila ka mga LGU nga apektado bala kon mag-alboroto ang bulkan na kanlaon nga ngay nagid lamang sang syudad sang Bago. Yara sa piya kalinya, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 1 sang Bago City DRRMO, Ma'am May Bailon. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin Mayong Udo. Early? Hello ma'am. Hello, ma'am? Okay, sige. Oo. I-check ko lang signal naton. Sige ba ma'am? Base sa sulod siya sang building, makagwa lang nanay kadali si Ma'am Bailon. Hello ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Sige, namin ang imong signal. Mayara ka mo ma'am sang monitoring no sa mga barangay dira sa may tiilan sang Canlaon Volcano nga sakop sang Bago City. Yes, ma'am. Right now, ma'am, we have here on the ground to conduct inflation education campaign. No? Ginapasan natin ang aton nga IEC, no? Parte man sa para makaparar natin ang aton pumuluyo dito sa Upland, guys. Especially nga aton Canlaon Volcano, no? Ang iyang unrest hapon. Sige pa siya progress. Oo. Pero ma'am, pila ka mga schools nga nag-suspend sang klase sa Bago today because kung nga daw mapanimawaan din bala nilang asupre sa paglibot ninyo kahapon, kumusta ang inyo assessment? Okay, yesterday, ma'am, sang hapon, no, we received reports coming from our upland barangays, no, na may presence ng sulfuric smell. So, in time man, ato kami dito sa babaw and we validated it nga may ara man din. Pero hindi siya hambal, gid nga amon siya ka-iso, gid bala ang baho. So, note na siya from Barangay Mailong, Ilihan, Nubuhan, Bakong, and Maaw. So, as of the moment, with regards to all the schools nato na nagsuspend sa na classes, so we have 14 na naka-schools, no, dito sa District 4, suspend. This report was given to me by our DepEd, no, DRRM coordinator naton. Oo. Pila again, ma'am, ka schools? 12 or 14? 14 na, ma'am, as of the moment. Oo. So, sa amon ni nga mga schools, ang mga barangay, ma'am, no, na-mention ni mo, Bakong, Ilihan, Upper Mailom, ano pa gito gani? Bali 5 na sila, ma'am, ka-barangays, Ilihan, Mailom, Dinubuhan, Bakong, and Maaw. Okay. Pero ining 14 schools, may included man sa iban nga mga barangay ni ma'am? So, wala na sila, ma'am, sa District 4 ng mga school at din suspend. Nasa sa 5 na, ma'am, natin ka-barangay. Oo, okay. So ano ang mga tikang ninyo? Mayroong mga distribution, for example, face mask sa mga residente dira sa affected barangays? With regards to that, ma'am, yesterday, no, kami na to sa babaw, the school, distribute man sila face mask sa students natin. And at early, sila dismissal sa ilak classes yesterday. So, about 3 p.m. ata na nag-suspend sila because of that incident. So, right now, tayo suspend ang class, but amon niya, through our city DRMO, we encourage the public, especially those living in the highland, no, and natin barangays, to wear vidya mask to protect themselves sa baho, sa sulfur, or sa spray natin, and to stay indoor lang, ma'am. Oo. So, bali, ma'am, nag-agi-agi man lang, no, ang baho. Yes, ma'am. Hindi siya mamambal nga baho, hindi siya subong tayo yun. Hindi, ma'am, especially, nagdapya-dapya lang ba ma'am? Pero, as of spray nga smell, aragid siya, ma'am. Aragid siya, okay. Pero so far among pa man lang ni mga measures nga pwede ninyo implement, hindi pa man siya, ma'am, nagkinahanglan sang evacuation? So, ma'am, not yet, no? Amo lang ang amo niya gina-advise niya to let the public be prepared
dapat din sila preparedness measures man. Hindi lang yung hambal nga mahulog sila sa city, but as to city level, ma'am, dapat ang pamilya nila ready na gid kung ano man gid ang matabo kay kailangan. Oo. Oo. Sige, ma'am, nag-fluctuate abi sige na. Basta naka-speakerphone ka, ma'am, balik ta lang sa normal. Okay naman, wala ko actually yung Sige, speakerphone. sige. Finally na lang, ma'am, anong mabili ni mga panugyan sa mga pumuluyo nga nag-star diri sa 5 barangay sa Bago. So, dapat from your CDRRMO office and council, no, to all those living in the Aklan barangays, no, especially ang ginmention namin kagina, to be ready, no, uligman kita, especially when there is mga unusual natin yung mga finding or observation sa aton palibot, you should report, no, sa amon sa dalan para at least mabalaan namon ang tikang kung ano man amon himuon, no, para to address that situation. So hindi na kita maghulat kung nga hindi natin pag i-report, we have to report it sa natong time. And then always be prepared, no, ready kita ano man gid ang matabo kay given nga si Canlaon Volcano subong ang iyang nga nga sign ka progress pag no ang ato ni mga parameters sa progress, so hindi kita magkampante but we have to be ready all the time. Okay. So for lang din ang Ma'am May Bailon, salamat gid mama sa time nimo diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod sa liwat mayong udto. Sige ma'am, thank you so much ma'am. Keep safe everyone. Maraming salamat kay Miss Maya Bailon, ang LDRRMO1 sa syudad sa Bago. Kay 14 sa mga or 14 ka mga eskwelahan na dira sa 5 ka mga barangay or sa District 4 sa syudad sa Bago ang nag-suspend sa klase magod ba na sining odor bala sang sulfur o kon asupre nagikan sa may Canlaon na volcano. Although aminado sila diri sa may CDRRMO ang nagaagi-agi man lang ang ining baho sang asupre. Kaagate subong nga nagapabilin sa alert level 2 ang alert status dira sa may Canlaon volcano. Standby lagi kamo sa dugang sa ning mga update pero we'll just pray nga mangin malinong lang away sa mga dugang pang mga unrest dira sa may Canlaon volcano kay kabudlay para sa mga kotoran naton especially sa mga apektado kung mag-alboroto na naman liwat ang ining nasambit ang bulkan. 8 minutos na namilinan sa alas 12. Ginpasakaan na sang kaso through regular filing ang ining alleged commercial sex worker nga nagpatay sa isa ka manicurista dira sa may Bacolod City Public Plaza sang Septyembre 17. Ang suspect na si Joan Nabe nagapabili ni siyang at large subong matapos nga nagpalagyo gelayon sang iyang pinatay ining si Ani Pula nga ginbawian sang kabuhi masamtang nga ginabulong dira sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Further ning file ang kaso sa ngaton sa mga otoridad dira sa may Bacolod Police Station 1 because banwa nga ini ang kuan na yamo ginplanuhan niya gid bala ang pagpatay diri sa nasambit nga biktima. Kuan natandugang sa ning mga detalye Bombo Jesse Ayungon sa report. Kamin. Bombo Jess. Okay. Sige. Aman manisubong ang ginapatutukan sa ngaton sa ning mga otoridad. Ilabi na dira sa may Bacolod Public Order and Safety Office nga mabantayan gid bala sa gusto at the same time madugangan ni sang suga ang public plaza para nga masita ang ini mga nagatanyag dira sa hingalit nga kalipay sa mga kautoran naton. And then kasunod man sang sining insidente nagligad sa nga semana kung sa din mayaragid dira sang pinatay nga allegedly amo ni nagabugaw diri sa kay Joan. Bobo Jess.
Yes, Bombo Arlene, mga kabombo, karon mo kagapon nga adlaw napasaka na ang kaso patok sa suspect sa pagbuno patay sa isang turista kag tigarmang ini nga isa ka sex worker o ko na bugaw Bombo Arlene. Ang ginpasaka nga kaso batok sa suspect amo ang murder. So sa karon sa piskalya ini naman na gina-process na good nga kung magid ang ini nga mangin resulta sa pagpasaka sa nga kaso, posible na no pag mayara na sa nga warrant of arrest kag karon gina-monitor man sa nga kapulisan, specifically sa nga police station 1 no amo ang pag-monitor sini sa suspect nga ini ginkilala Bombo Arlene kaya Joan Nabe amo ang 35 anyos sa Bombo Arlene kag residente sang Purok Araw sa Barangay Vista Alegre na pabilis niya sa nga lugar kag ginahulat na lang ang warrant of arrest agud nga madakop ini nga suspect Bombo Arlene taga mag-aatubang sa kaso nga murder. So kung dumduman naton Setyembre 17 motong ginbuno niya wala sa nag-insindihan na naglalisay sila dito sa maya area sa maya plaza o na public plaza ng Bacolod kag dito sa Arlene nga lang pag wala pag yan kung paglalisay gulpi na siya ginbuno ang ining biktima nga si Ani Pula no 51 years old. So mga pasado alas 3 sa hapon to sa karon kasi nga adlaw man pag monitor na lang no sa nga aton nga kapulisan ngod naman ini sa suspect Bombo Arlene. Mayman kayo no kada pasaka naman ang kaso kagapon Bombo Arlene sa piskalya mga pila ka mga weeks kung may resulta na posible na no dakpon ini nga suspect Bombo Arlene. Okay, sige. Yes, Bombo Arlene, para sa dugang Italian no aton nga pamatian ng pahayag ni Police Major Elmer Bonilla amo ang chief of police station. Yes, Bombo no tubong hapon no na pagilan sa pagkakatil yung mga personel ng kami dito sa DOJ. So, nag-report na din sa aton na gibato na itong opisina sa mga piskalya today. Ang kaso ay pasaka natin na upod complain na o nakasang biktima sa patay sa plaza. Kaya din, gina-appreciate din sa piskalya sa higher kaso. Babae, Johan, nagiging yung partner, murder, managtataka, susurin siya. So doon na napragdis na natin tayo, case na ginasaka na natin sa sinasang na saliyan. Okay, sir, bali na sir, no? Pasaka naman, sir. And then, nisang after sa process ni sir? Ano ang kasunod din, sir, nga investigation, sir? Ate, waiting kita nito na mapasaka namin ito sila sa piskalya dito sa salas sa dyan. After hindi mapasaka sa salasan dyan, siguro, after a month, siguro, nakapagawa para sa pares na oo. Sa inasang korte, nasa tayo na i-managpan natin natin. Okay, sige. Yes, Bombo Arlene, sa karon ng kapulisan. Yes, Berlin. Murder gid no ang gin-file. Yes, exactly, Bombo Arlene. Murder ang kaso nga ginapasaka. Kag sa karon ng update dito Bombo Arlene sa area dira no sa plaza, agud nga monitor gid kag magbantayan especially sa mga gabi sa mga ginatawag na hugaw. Kapulisan ang posto yar ang ilang presensya mapaadlaw kung gabi nagasanbay sila nagalibot dira sila sa area agud nga malikawan ang ini nga insidente Bombo Arlene. Okay, sige. Mamo Jess, salamat gid. Bombo Arlene kag mga kabomboy ni nga balita gikan sa patrol para sa bombohan ng Udtoy ni si Bombo Jesse Ayungon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Bombo! Maraming salamat kay Bombo Jesse Ayungon na standby ng kamamagasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo.
Makabulig Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa ika-25 sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa ating pong Christmas countdown, 91 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, mahigit 30 articles of impeachment nakahanda na raw laban kay Vice President Sara Duterte ayon sa isang dating senador. Samantala, ang House Quad Committee naman tinutumbok na rin ang koneksyon ng mga personalidad na sangkot sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa may Cagayan de Oro. Si Senator Tiberos hindi pa raw kontento doon sa mga naging pahayag ni Alice Go sa ikinasang executive session. Isa pang pagdinig ukol pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators itutuloy. Phreatic eruption naman na itala sa main crater ng Bulkang Taal. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Israeli Prime Minister Netanyahu nindigang ipagpapatuloy pa rin ang pag-atake sa Hezbollah doon sa Lebanon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni dating Senador Antonio Trillanes IV na may kausap na ito ang mga kongresista upang mag-indurso doon sa kanyang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon nga kay Trillanes, nakahanda na ang 32 artikulo para sa impeachment laban kay Duterte na inihanda mismo ng kanyang kampo. Nais ni Trillanes na may mga mambabatas mismo na mag-indurso sa impeachment at nakahanda ang kanyang kampo na ipresenta ang nabuong kaso na ilalatag para naman tuluyang matanggal umano ang pangalawang Pangulo. Kabilang sa mga tinutukoy ni Trillanes bilang pundasyon o basihan ng impeachment ay ang mga sumusunod: 125 million pesos na confidential fund na nagastos daw sa loob ng ilang araw lamang, 650 million confidential fund noong 2023 sa ilalim ng Department of Education at Office of the Vice President na pinamumunuan itong si Vice President Sara, ilang mga bank accounts at maraming iba pa. Ang mga ito umano ay gagamiting pundasyon bilang paglabag at yan ay nakapaloob dan sa betrayal of public trust, graft and corruption, bribery at culpable violation of the Constitution na ilan sa mga pasok sa impeachment. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Kami nakaredy na, 22 articles of impeachment ito. Nag-aantay kami ng congressman na willing to endorse it. But I believe ang pinakamaganda rito yung Congress mismo ang mag-file. Sila yung niyuyurakan, sila yung nakakakita ng mga violations sa Constitution ni Sara Duterte among others, no? So, ando doon yun. But kami, ready po kami. As I mentioned, 22 articles of impeachment po ito. Yung 125 million na confidential funds, 650 million na confidential funds noong 2023, yung DepEd and OVP, yung kanyang 2.7 billion na peace and order funds sa Davao City. Tapos meron din po siyang confidential funds doon. Tapos meron po yung sa bank accounts which ay exposed noong 2016. Joint account po sila ni Duterte doon. Firm na po ito ng AMLAC and Ombudsman. Kaya lahat po yan. All of the na-cite sa Constitution natin na basis ng impeachment, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery, other high crimes, culpable violation of the Constitution. Lagi yan ang mapahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Kampante itong mga dating mambabatas na susuportahan ng mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso ang isusulong niya na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Anya, panahon na upang himayin ng mabuti ang ginagawang paggastos ng pangalawang Pangulo ng milyon-milyong pondo nang hindi naman ay papaliwanag kung saan talaga ginamit. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni dating Senator Trillanes.
I think it's of time, no? It will come. Pasensya na lang po sa mga diehard followers nila. It came in too strong, but talagang andirito na tayo eh. 8 years na namin, binabakbakan itong pamilya na ito na salot sa lipunan natin. Bagian ng mga pahayag pa ng dating senador. Una nga rito ay sinabi ni Vice President Sara na handa naman siya na harapin ang mga hakbang ng sino man na paalisin siya sa pwesto, kabilang na ang umano'y matagal nang niluluto na impeachment, ngunit hindi pa naman naihain dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Balikan natin ang mga naging pahayag hinggil dyan ni Vice President Sara Duterte. Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly diyan sa House of Representatives ang impeachment. Unang-una, walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin. Lagi pa yan mga pahayag ni dating Department of Education Secretary at ngayon ay namumuno pa rin naman bilang Vice President itong si Vice President Sara Duterte. Dalawa kasi ang pinag-uugatan ng mga reklamo ukol naman dito at kabilang yung pondo ng dating ahensya na kanyang pinamumunuan ang Department of Education. Samantala, pinabulaan na naman ang Office of the Vice President na pinag-antay nila ang mga mambabatas ng 17 oras sa gitna yan ng plenary debate sa panukalang pondo ng kagawaran doon sa Kamara. Ginawa ng Office of the Vice President ang pahayag bilang tugon sa pagbatikos ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa House plenary hearing. Sinabi din ng mambabatas na nag-aantay umano sila ng 17 oras mula alas 10 ng umaga ng Lunes hanggang halos alas 3 na ng umaga yan ng Martes. Paliwanag naman ng Office of the Vice President na maaga pa lang noong Setyembre 16 nang matanggap ng House Budget Sponsor na si Lanao del Sur 1st District Representative Zia Adjong ang sulat mula sa Office of the Vice President na ipinapaubaya na ni Vice President Sara Duterte ang deliberasyon sa panukalang pondo ng Office of the Vice President sa plenaryo po yan sa House of Representatives. Sa dagdag pang balita, tinutumbok na rin ng House Quad Committee ang koneksyon ng mga personalidad na sangkot sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators dun sa Cagayan de Oro City at maging sa Bamban Tarlac at Porac sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang na rito ang sinasabing Philippine Offshore Gaming Operations doon naman sa Northern Mindanao ng kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang. At ito ay may kinalaman pa sa kanilang malawak na mga koneksyon. Naniniwala ang Quad Committee na may relasyon ang magkapatid na Yang sa iba't ibang iligal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Cagayan de Oro, Bamban at maging sa Porac, Pampanga. Kasama rin nila rito ang mga lehitimong korporasyon na ginagamit sa iligal na mga aktibidad tulad na lamang ng pagbebenta ng droga. Iginit pa ni Quad Committee Chairman Congressman Robert Ace Barbers na mahalaga ang pagkakaaresto kay Tony Yang dahil nabubunyagan niya ang mga illegal na aktibidad na tila lehitimong negosyo ngunit sa pagsasaliksik ay matutuklasan ang mga koneksyon na pawang mga iligal. Tiniyak din ni Congressman Barbers na pananagutin nila sa batas ang naturang mga personalidad. Isinisisi naman nila ito sa nakalipas na administrasyon na nagbigay basbas daw sa interes ng mga dayuhan dito sa ating bansa. Samantala, nakahanda umano si dating Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na magpaliwanag sa Senado kasunod po yan ng paglabas ng mga larawan kasama ang ilang mga kontrobersyal na personalidad na isinasangkot ngayon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Kahapon nga nang inilabas ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang mga naturang larawan kung saan kasama ni dating General Acorda sina Tony Yang na isinasangkot sa POGO operation sa Cagayan de Oro.
Wesley Go, Sual Pangasinan Mayor Dong Kalugay at iba pang mga personalidad. Sa isang panayam, sinabi ni Acorda na natutuwa din siyang ipapatawag siya sa Senado upang may paliwanag ang mismong sitwasyon. Masakit man anya na may ilang maglalabas ng konklusyon batay sa inilabas na larawan, ngunit iginit ng dating Police General na ginawa niya ang lahat ng dapat na gawin lalo na sa pagprotekta sa national security. Ayon pa kay Acorda, kung mabibigyan siya ng pagkakataon upang gawin ulit ang mga nagawa, muli niya itong gagawin ng walang pag-aalinlangan. Narito ang bahagi nga ng pahayag ni Police General Benjamin Acorda Jr. Maraming tumawag po sa akin, nagmalasakit at nagulat and sinabing hindi ka naniniwala, but thankful din ako kasi papatawag din ako at makapagbigay ng paliwanag. Isa lang pong masasabi ko na sa ating mga kababayan, for my part, masakit sa mga naging tungo ng investigation kasi some insinuations na some would conclude otherwise to what is the truth. Ang masasabi ko lang po, bilang pulis at saka bilang Pilipino, ginawa ko lahat ang dapat kong magawa, lalo na pagdating sa national security. Hindi po talikod dyan. If ever I'm suffering right now because of these things na ginawa ko, I will do the same thing if given the chance again. Maraming dapat malaman ng ating mga kababayan and lalo na sa national security. Pahayag po yan ni dating Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Una na ngang sinabi ni Tony Yang sa pagdinig kahapon na ang mga naturang larawan ay kuha pa sa Cagayan de Oro noong binisita nila si Acorda na kasalukuyan noon na Provincial Director ng Pulisya sa naturang lugar. Sa dagdag pang balita, binalaan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada Isual Pangasinan Mayor Lesildo Dong Kalugay na posibleng may pananagutan ito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan ay matapos ngang mailantad na naibigay sa kanyang common law partner ang kontrata ng ilang mga proyekto sa kanilang munisipalidad. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality, inamin nitong si Mayor Kalugay na nakalimutan niyang ilagay sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ang kanyang lupain na nagkakahalaga ng 1.2 milyong piso. Tinutukoy dito ang 4,000 na square meters ng lupain na nabenta ng kanyang partner sa isang Veronica Soriano sa halagang 1.2 milyong piso noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Ang naturang resort, mga kabombo, ay kinaroroonan ng iba pang mga features at sinasabing pinagtaguan ni dating Mayor Alice Go bago pa ito lumabas ng Pilipinas. Pumirma naman si Mayor Kalugay sa bank waiver para mapatunayan na wala siyang itinatago sa taong bayan at mapapatunayan na wala siyang itinagong daang bilyon o milyones sa bangko bilang tugon sa hamon itong si Senator Joel Villanueva. Kaugnay niyan, narito pa mga pahayag ni Sual Pangasinan Mayor Dong Kalugay sa pagtatanong ni Senator Jinggoy Estrada. Magkano binenta yung lupa? Pinabinta ko po sa aking kinakasama ng 1.2. Ilan square meters? Kung di po ako nagkakamali, Your Honor, nasa 4,000 square meter. 4,000? Square meter po, Your Honor. So zonal valuation is 300 pesos per square. Yun po, Your Honor. Sinungaling talaga ito. Anyway, kasama pa sa salin mo yun? Hindi. Hindi ko po sinasadya na hindi ko po nalagay sa salin ko po yung lupa, Your Honor. Bakit? Nakaligtaan ko po, hindi ko po nailagay, Your Honor. Nakaligtaan mo, ilagay sa salin itong 1,200 square meters? 4,000 square meters? Nakalimutan mo? Opo, Your Honor. Hindi ko po sinasadya na hindi ko po nailagay. Mga kabombo, bahagi pa yan mga pahayag at pagtatanong nitong si Senator Jinggoy Estrada ito kay Sual Mayor Dong Kalugay, kaugnay pa rin sa pag-isa ng mga senador sa naturang alkalde. Sa mga karagdagan pa nating balita,
Baba tayo ng mga update dyan sa Senado. Itong si Senator Risa Ontiveros hindi raw kontento doon sa mga naging pahayag nitong si Alice Go o Go Huaping sa ikinasang executive session. Isa pang pagdinig ang aasahan natin at ating aantabayanan. May balita si Bombo JC Galvez. Sinabi ni Senadora Risa Ontiveros na hindi pa siya masyado kontento sa mga pahayag ni dismiss Bamban Mayor Alice Go sa ikinasang executive session kahapon. Nagsagawa kahapon ng Senate Committee on Women and Children na isang closed-door meeting kasama ang kampo ni Go upang doon isiwalat ang umunay mastermind sa likod ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Bagamat mayroong isang personalidad na inilantad ni Go kahapon sa executive session, hindi pa raw masyadong satisfied ang senadora. Ngunit ito anya ay nagpapatunay sa teorya ng kanyang komite na ibinahagi nila noong pang nakalipas na buwan. Una nang sinabi ni Senador Javier Hercito na may napala naman sila sa isinagawang closed-door meeting kasama si Go at ipagpapatuloyan niya ito sa susunod na linggo sa oras na dumalon na sa Senado ang dalawang legal counsel ni Go. Umaasa si Ejercito na sa susunod na executive session ay may makuha pa silang mga karagdagang impormasyon ukol sa tunay na mastermind sa illegal POGO. Maikli lang kasi anyang kanilang ginawang executive session kahapon dahil simula na ng plenary session. Samantala, hindi pa itinerminate ng komite ang investigasyon sa illegal POGO. Ayon kay Ontiveros, magkakasa pa sila ng susunod na investigasyon sa Senado para mabigyan ng pagkakataon na magpaliwanag si dating Philippine National Police Chief Benjamin Acorda at iba pang PNP personalities na may mga larawan na kasama ang ilang personalidad na nasasangkot sa illegal POGO tulad na lamang ni Tony Yang. Malamang ay hindi pa buo ang kwentong ito at lumalabas na pati law enforcers ay posibleng na kompromiso. This creeping invasion must be halted. Nagpanggap kayong Pilipino at ginawa niyong pugad ng krimen ang bansa namin. Pero hindi niyo kami kilala. Hindi kami papayag po dito. I had a hope that this would be the last hearing, but there are revelations that warrant further investigations and individuals whose side needs to be heard. In the interest of fairness, General Acorda will be invited to the next hearing. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nanindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ipagpapatuloy ng Israel ang pag-atake sa militanteng grupong Hezbollah doon sa Lebanon. Ito ay hanggang sa makamit-anya nila ang kanilang layunin sa digmaan na maibalik ang mga na-displaced na mga sibilyang Israelis sa kanilang mga tahanan sa may northern border. Iginit din ng Israeli Prime Minister sa mamamayan ng Lebanon na hindi sila ang punteriya ng digmaan at binalaan ang mga ito laban kay Hezbollah leader Hassan Nasrallah. Ayon naman kay Israeli military spokesman Rear Admiral Daniel Hagari, ginagawa na umano ng Hezbollah ang southern Lebanon at Bekaa Valley bilang isang combat zone. Sinabi din ni Hagari na napatay sa airstrike sa southern na suburbs ng Beirut ang Hezbollah missile at rocket unit commander na si Ibrahim Kibaisi. Nitong hapon po yan ng Martes kasama ang dalawang iba pang commanders. Si Kibaisi nga ay isang key figure po yan sa pag-activate ng mga missile at responsable din sa ilan pang mga serye ng pag-atake sa mga teritoryo ng Israel. Kinumpirma naman ng Hezbollah ang pagkamatay na naturang Hezbollah leader. Sa kasalukuyan po ay pumalo na rin sa 558 na katao ang napatay habang nasa 1,835 na katao naman ang naitalang sugatan sa inilunsad na airstrike ng Israel. Doon po yan sa may southern Lebanon at eastern Bekaa Valley. Para
oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa nating balita, ililipat sa kustudiya ng National Bureau of Investigation si Sheila Go mula sa Senado matapos na i-lift ang contempt order laban sa kanya. Paliwanag ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na sa National Bureau of Investigation muna dadalhin itong si Sheila Go dahil may mga nakita umano silang security concerns. Nilinaw naman ng opisyal na nananatili pa rin na nasa ilalim ng Bureau of Immigration ang legal custody dito kay Sheila Go dahil na rin sa nahaharap ito sa deportation case para sa misrepresentation at pagiging undesirable alien ito. Tiniyak naman ni Sandoval na walang magiging special treatment kay Sheila habang ito ay nasa kustudiya ng National Bureau of Investigation. Maliban nga dito ay naharap din itong si Sheila sa ang tunay pong pangalan nito ay Sang Mier sa reklamo na may kinalaman sa paggamit ng peking Philippine passport at isa din sa mga respondents sa money laundering complaints na inihain naman sa Department of Justice. Samantala, nagpadala ng sulat si Vice President Sara Duterte kay Manila Representative Joel Chua, ang chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability, at sinasabing hindi ito makakadalo sa pagdinig ng komite ngayong araw. Batay nga sa sulat ng Vice Presidente na ang pagdinig ay nakabase sa mga walang basihan daw na aligasyon kaugnay sa privilege speech ni Manila Representative Rolando Valeriano. Ayon pa sa pangalawang Pangulo, ang mga nasabing aligasyon ay maaari naman daw na iberipika at ma-validate sa mga accomplishment reports na isinumite na ng Office of the Vice President na sumusuporta sa kanilang panukalang 2025 budget. Hindi na umano kailangan pa na magsagawa ng mga pagdinig ukol dito. Dagdag pa ni Vice President Sara na ang imbitasyon ng komite ay walang malinaw na legislative objectives. Lumalabag din umano ito sa karapatan, privacy at dignidad ng mga individual na dumadalo nitong unang pagdinig ng komite. Tumanggi namang manumpa ang pangalawang Pangulo at iginiit na siya ay resource person at hindi witness. Anumang araw mula ngayon mga kabombo hanggang sa buwan ng Nobyembre ng taong kasalukuyan, posible na mabuo ang La Niña phenomenon dito sa ating bansa. Batay nga sa pagtaya ng Department of Science and Technology ay mayroong 71% na tsansa na mabuo na ang La Niña phenomenon sa naturang period. Maaaring magpatuloy ito hanggang sa unang quarter ng 2025, saklaw po dyan ang buwan ng Enero, Pebrero at Marso. Kabilang sa mga asahan sa ilalim ng La Niña phenomenon ay ang mas mataas na volume ng mga pag-ulan na kalimitang nagdudulot yan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Mas malamig din ang temperatura at sunod-sunod ang mga pag-ulang na itatala. Una nang nakaranas ang ating bansa ng sunod-sunod ng mga pag-ulan na nagdulot nga ng malawakang pagbaha nitong nakalipas na buwan, dulot naman niya ng iba't ibang weather system, kagaya na lamang ng bagyong naging super typhoon pa ang level at maging yung mga localized thunderstorm. Samantala, nakapagtala naman ang panibagong phreatic eruption o pagsabog mula dyan sa main crater ng Bulkang Taal sa isla ng Taal. Nitong bago mag alas 2 ng madaling araw, Setyembre 25 ng taong kasalukuyan. Nakuhanan nga mga kabombo, kagaya ng ating ipinapakita sa Facebook Live, yan yung kuha ng thermal camera ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology dyan sa Maydaang Castilla Observation Station. Nagdulot ito ng 600 metrong taas ng plume na mula dyan sa pagsabog na dumausos naman sa patimog kanlurang direksyon at may mga naapektuhan ng naturang pagbuga ng materyales galing naman sa mismong crater ng bulkan. Nananatili sa alert level 1 ang Bulkang Taal at patuloy ang monitoring na ginagawa ng mga eksperto sa magiging kalagayan ng naturang bulkan. Samantala, si Philippine National Police Chief Marbil naman nagbabala sa kapulisan na iwasan na magpagamit sa mga politiko ngayong darating po na eleksyon. Samantala, si dismissed Bamban Mayor Alice Go naman online na dadalo sa arraignment o pagbasa ng sakdal doon sa may Pasig Regional Trial Court sa Setyembre 27. Kaugnay niyan, may mga kabuuan pang detalye si Bombo Kelly Cordero.
Nagbabala si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa police officers pati na sa ibang kapulisan ngayong darating na eleksyon na iwasang magpagamit sa mga politiko. Ayon pa kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, pagkatapos ng filing, ididestino sa ibang lugar ang mga pulis na may kamag-anak na tatakbo sa darating na 2025 national election. Hindi anya pahihintulutan ng pambansang pulisya na magamit ng mga kapulisan ang kanilang impluwensya sa pangpolitikong interes. Nakatakda na ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato para sa 2025 elections sa unang linggo nitong Oktubre. Mga miyembro po ng PNP are obligated po to declare whether or not they have their relatives running for any political position this coming May 2025 po as part of our SOP po. And definitely, as this early ay nagwawarning na po ang ating Chief PNP na hindi po natin pahihintulutan na magkaroon po at magamit po yung ating pagiging pulis para ma-influensyahan po itong darating po na eleksyon. Samantala, sa ibang balita naman, nakikipag-ugnayan na ang Bureau of Jail Management and Penology sa Pasig Regional Trial Court at House of Representatives hinggil sa nakatakdang arraignment at hearing ni Guo sa darating na Biyernes, September 27. Ayon kay BJMP spokesperson Junior Superintendent J-Rex Bustenera, online dadalo si Guo sa arraignment at pre-trial nito sa kasong qualified human trafficking sa Pasig RTC, habang personal naman itong dadalo sa House of Representatives sa nasabing araw. Ayon pa kay Bustenera, walang gaanong negative report sa ikalawang araw ni Guo sa kustodiya nila. Matatandaan na una nang iniulat na nagulat umano si Guo sa sitwasyon ng kanyang selda sa Pasig City Jail Female Dormitory nang una niya itong makita. Ang sitwasyon kasi sa Pasig City Jail na may kasama siyang 43 preso sa isang kwarto ay malayo sa sitwasyon niya sa kustodiya ng PNP na solo niya lang ang detention room at may mas komportableng higaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naisumano ng Estados Unidos na magsumite ng extradition request para makuha itong si Apollo Kibuloy o Pastor Apollo Kibuloy. Gayunman, sinabi ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez, na hahayaan na muna ng naturang bansa ang pamahalang Pilipinas na asikasuhin ang legal matters na nakapaloob sa mga kaso ni Kibuloy dito sa ating bansa. Ayon kay Romualdez, nagpahayag na rin ng interest ang Estados Unidos, ngunit nirerespeto naman nila ang mga desisyon dito sa Pilipinas sa mga naunang pahayag nga ng Administrasyong Marcos na haharapin muna ni Kibuloy ang mga kaso sa Pilipinas at posibleng hayaan na ng Estados Unidos ang pag-usad ng mga kaso dito sa ating bansa. Gayunman, tiniyak ni Romualdez na hindi mawawala o hindi maaalis ang kagustuhan ng Amerika na paharapin din itong si Kibuloy sa kanyang mga kaso sa naturang bansa. Tiniyakan niya na ihahain din ng Estados Unidos ang government request para sa extradition sa takdang panahon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez. They would like to give an extradition request to the Philippines. It is supposed to go to the Department of Foreign Affairs and to the Department of Justice. But however, I think the president's already made it clear that he would like to have Apollo Kibuloy face the charges first in the Philippines before we entertain any kind of extradition request. The United States, of course, is well aware of that. And since they are a friendly ally of the Philippines, they will obviously not only respect our laws, but also respect whatever it is that we would like to do as far as the cases are concerned. But not to say that this extradition request will definitely not go away. I think he has to face quite a number of cases here in the United States, and as I've said on many occasions, human trafficking and sex trafficking is a major international. Agian mga pahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez, kaugnay pa rin ang naturang usapin ukol kay Pastor Apollo Kibuloy. Ilan sa mga nakalistang kaso nitong si Kibuloy doon sa Amerika, batay na rin sa inilabas po na poster ng Federal Bureau of Investigation sa most wanted list nila ay ang mga sumusunod: conspiracy to engage in sex trafficking by force,
fraud and coercion at sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion conspiracy at ang bulk cash smuggling na kinasasangkutan din ito at ng kanyang mga co-accused. Samantala, sinimulan na ang pagbili ng lupaing pagpapatayuan ng bagong naval base sa Subic. Ito ang inihayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. sa pagdinig ng Senado sa panukalang 254.1 billion pesos na pondo ng Department of National Defense nitong araw ng Martes. Ayon sa kalihim, nagbigay na ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kausapin ang mga opisyal ng Subic Bay Metropolitan Authority para sa pagbili ng espasyong gagamitin ng Philippine Navy. Sinabi din ng kalihim na natukoy na nila ang lugar kung saan angkop na ipatayo ang main operating base. Umaasa naman sila na makukumpleto na ito bago pa matapos ang 2028 o bago magtapos ang termino ni Pangulong Marcos. Paliwanag naman ni Secretary Chodoro na kailangan nila ng bagong mga pasilidad para sa mga asset na nakatakdang bilhin ng Pilipinas, partikular na ng Philippine Navy, kabilang dyan ang 10 corvettes at frigates na nakatakda po sa katapusan po yan ng 2028. Dahil nga wala pa niya silang dockyard at kasalukuyan pa lamang na kumukuha ng bagong naval dockyard and forward operating bases ang Pilipinas. Kaugnay niya, narito ang naging bahagi ng pahayag ni National Defense Secretary Gilbert Chodoro. We already have a presidential directive to talk to them. Firstly, the most important thing about the Hanjin is it is not suitable as a naval base. It is not suitable as a naval base because it is a dockyard. Secondly, it was built for Panamax vessels and not our naval vessels, so the dock is too big. However, we had identified an area which is suitable for a main operating base. We have gotten presidential approval to pursue the process of acquiring the area. And we hope to have it completed by the end of 2028. Samantala, kung matatandaan nga po, ang Subic Bay ay nagsilbi ring naval base ng Amerika mula noong panahon niya ng pananakop ng mga Amerikano sa bansa hanggang Setyembre ng taong 1991. Samantala, kampante naman ng Department of Agriculture na magiging malakihan ang tapyas sa presyo ng mga panindang bigas pagsapit ng Enero ng taong 2025. Git ni Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., maaaring abutin pa ng hanggang 7 pesos ang kada kilo na magiging tapya sa presyo ng mga panindang bigas pagsapit ng 2025. Itinuturong dahilan dito ay ang malakihang pagbawas sa sinisingil na taripa ng inaangkat na bigas na naging epektibo noon pong buwan ng Hulyo. Batay nga sa monitoring ng Department of Agriculture, mayroong naibenta ng mga bigas sa iba't ibang mga merkado dito sa ating bansa na may mababang presyo, 42 pesos ang kada kilo ang imported at 45 pesos naman ang kada kilo ng mga local rice at inaasahan na mas bababa pa ito sa mga susunod na pagkakataon. Sa iba pang balita, magsasagawa rin po ng monitoring ang Department of Information and Communications Technology sa paggamit po ng iba't ibang uri ng teknolohiya sa 2025 midterm elections. Kinabibilangan po ito ng mga artificial intelligence, enhanced information, fake news, deepfakes at iba pa. Ayon kay DICT Undersecretary for Infrastructure Management, Cybersecurity and Upskilling Jeffrey I&D, may kakayahan ang ahensya na epektibong i-monitor ang pagkalat ng mga ito sa cyberspace. Gayunpaman, hindi anya kaya ng DICT na tanggalin o i-filter ang naturang content. Ayon naman sa opisyal, kakailanganin ng ahensya ang kooperasyon ng mga malalaking social media companies para mapigilan ang pagkalat ng mga naturang content. Iginiit din ni D na kakailanganin ng ating bansa na magkaroon ng akmang batas upang ma-regulate ang mga ito. Maliban nga sa ahensya, nangako rin ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na imomonitor nito ang mga AI-powered propaganda sa nalalapit po yan na halalan.
Samantala, naaresto ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang isang ginang na nagtangkang ibenta ang kanyang bagong silang na anak doon sa Caloocan City. Ang ginang mga kabombo ay kinilala lamang sa alias na Lynn, 26 anyos. Mula yan sa Metro Manila at hindi na tinukoy yung partikular na kanyang tahanan. Ayon nga kay Anti-Cybercrime Group Director Brigadier General Ronnie Francis Cariaga, ay naaresto itong si alias Lynn sa pamamagitan ng entrapment operation sa isang klinika doon sa Malaria Road, Caloocan, kung saan ay pinaniniwalaan na doon isinilang ang sanggol. Natunton ang naturang personalidad ng anti-cybercrime investigator at yan ay matapos na ialok sa isang Facebook group chat ang ipinanganak na sanggol sa halagang 40,000 pesos. Katwiran umano ng ginang, gagamitin niya ang mapapagbentahan sana doon sa kanyang anak bilang pambayad sa medical needs ng kanyang tatay na merong karamdaman. Wala naman umano siyang trabaho at hindi kayang suportahan ang kanyang tatay. Desidido ang anti-cybercrime group na magsampa ng kaso laban sa kanya. Sa dagdag pang balita, ikinabahala ni Deputy Minority Leader Congressman Presley De Jesus ang patuloy na conversion ng mga lupang sakahan patungo sa commercial o kaya ay industrial sa pati na yung mga residential areas. Nag-aalala ang mambabatas na kung mas marami pa na mga bukirin dito sa ating bansa ang i-convert bilang commercial na lote, ay baka lalong bumagsak ang dami ng mga produktong pang-agrikultura na mapuproduce ng ating bansa at mauwi na naman sa panibagong pag-aangkat. Pero tugon dito ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang naging sponsor sa plenaryo ng Kamara na si Congresswoman Janet Garin na wala raw kontrol ang kanilang ahensya sa land conversion kung ang mga ito ay pag-aari naman ng mga pribadong mamamayan. Kaya naman ang ginagawa umano ng Department of Agriculture ay i-maximize ang lahat ng lupang maaaring magamit ng mga magsasaka. Dito umano ay ibinibigay ang suporta ng gobyerno kasama na yung pagtulong sa paggamit ng mga puhunan at pasilidad para naman sa mga nangangailangang magsasaka. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Congressman Presley De Jesus, Deputy Minority Leader, dito kay Congresswoman Janet Garin na sponsor ng budget para sa Department of Agriculture. And we know we are already importing rice, no, and other agricultural products. If this pace of converting agricultural and for industrial and commercial and subdivision, what will happen to our agricultural land? A total of 70,219.29 hectares has been converted from agricultural to mixed use, either commercial, residential, or industrial. Now, while the National Irrigation Administration would like more irrigable and irrigated lands, this is something that that a developing country usually faces. So what NIA is doing now, Mr. Speaker, is to maximize the yield. And that is why for the existing irrigated and irrigable lands, they are paving way for higher yield, better utilization, and more resiliency. Bagyan ang pagtatanong ni Congressman Presley De Jesus, Deputy Minority Leader, dito kay Congresswoman Janet Garin na siyang sponsor ng pondo na o proposed plan para naman sa Department of Agriculture. At kaugnay nga niyan mga kabombo, mabilisang kumustahan lamang sapagkat may kinalaman pa rin dyan sa issue ng pondo para sa Department of Agriculture. Alamin po natin mga kabombo, dahil kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom, si Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List. Congressman, magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Ano po yung kinahinatnan ng paghimay dito sa budget ng Department of Agriculture? Kagaya po niyan, may mga tanong tungkol doon sa land conversion at doon sa pagtapyas ng malaking bahagi ng pondo. Ito pong naturang ahensya. Ano po mga update dyan, Congressman?
ang unang tanong ko doon bakit po binawasan ang budget, no? Kasi yun na nga, no, kung seryoso tayo at gusto natin mapataas talaga yung ating production, yung ma-attain yung ating food security at prioridad yung agrikultura, hindi po dapat natin ito binawasan, dapat sana dinagdagan, no? Gayunpaman, ang sabi nila kasi yun daw po ang kaya ng pamahalaan, no? Una sa lahat, gusto ko pong sabihin na kung nabibigyan nga natin ng bilyon-bilyon pondo yung mga ibang proyekto na hindi naman po nakakamatay kapag hindi ginawa, bakit hindi po itong pagkain, no? Nevertheless, kung hindi talaga kaya, dahil yun po ang sinasabi lagi, meron po tayong 4 na bagay doon na gusto natin ito ay tutukan at dagdagan, no? Una sa lahat yung ating pong National Rice Program, no? Dahil ito po ang pangunahing pagkain natin. Alam natin, taon-taon nagkukulang po ang produksyon natin at kailangan natin umangkat at mag-import sa ibang bansa ng halos 3 to 4 million metric tons, no? Bakit po hindi po nadagdagan, no? Kakarampot po ang naitaas ng konti. Kaya ang tanong ko doon, ito bang dinagdag na konti na to, parang mga 600 million lang, kasya na ba to para mapunuan yung 3 to 4 million metric tons na kakulangan natin sa pagkain? Hindi raw, no? Kaya ang sabi ko, kailangan ito dagdagan. Dahil kung hindi po ito dagdagan, ano bang ibig sabihin? Naka-design na naman ba para mag-import tayo ng bigas? Dahil pag ganyan ang strategy talaga ng DA, dapat DI na lang ang tawag sa kanila, no? Kaya ito ang gusto nating isang dagdagan. Number 2, yung pong post-harvest facilities, no? Dahil taon-taon na lang, ito po ang nakikita natin, yung pong tinatapon ng mga produkto kagaya ng kamatis, rabanos, kalabasa, repolyo sa kalsada. Nung isang araw daw, meron na namang itinapon yung pong mga, kung hindi ako nagkakamali, parang sili ba yung narinig ko. So, ito po yun, no, yung mga produkto. Ang isang dahilan, ang tanong ko doon, anong dahilan nito? Isang dahilan ba yung kakulangan sa post-harvest facility? Oo daw. Kung oo, bakit ang imbes na dagdagan, binawasan? Oo nga, no? Yung siguro, yung mga cold storage facilities, Congressman. Okay, isa pang importanteng punto na nais po naming malaman yung kinahinatdan din ng pondo para dito sa Department of Health. Alam namin, ito yung isa sa mga pangunahin po ninyong tinutulak pa mula nitong mga nakalipas na pagdinig dyan sa committee level, lalo na yung tungkol po sa pondo ng PhilHealth, lalo't napakalaki pala ng savings. Bakit nga ba naging mainit po yung pag-usisa ninyo dyan sa PhilHealth budget, Congressman? Tinalakay po ito sa plenaryo at gaya ng sabi ko sa kanila, kung ito po ay hindi po ako mabigyan ng malinaw na plano ng implementasyon at timeline dito po sa pagtataas ng mga benepisyo para sa mga miyembro sa ating pong kababayan, sa ating taong bayan, hindi ko po papayagan na ma-approve po ito, no? Ganun nga po ang nangyari. Dinifer po natin yung budget ng DOH dahil nga po hindi po tayo nakontento no, sa kanilang mga kasagutan, no? Para bang tayo ay pinagbobola lang, no? Dahil mahigit na 1 taon na po natin itong ipinaglalaban simula nung sinabi natin nung nakaraang September 6, 2023 na 466 billion po ang kanilang pondo. Bakit po nakadeposito lang ito sa iba't ibang bangko, naka-invest sa iba't ibang bangko? Ngayong taon, ito pong 466 billion ay naging 504 billion na. Samantalang habang ito po ay naka-invest, naka-deposito, habang nag-uusap tayo ngayon, minuto, meron po tayong kababayan na namamatay dahil sa takot magpadala sa ospital, sa takot po na pag dinala doon, walang perang pambayad, walang pambili ng gamot, lalong malulugmok sa kahirapan, mababaw sa utang. So ganun po ang nangyayari. Kaya po ngayong taon, talagang hindi ko na po ito papayagan na i-dribble uli para mag-antay na naman ng 1 taon. No? Bagamat may mga na pagkatagumpayan tayong mga pinaglalaban, napataas natin ng 30% increase ang benefits across the board. Gusto natin ngayon another 50% increase effective immediately. Yung pong mga salamin, dahil apektado po ang ating pong mga senior citizens, mga kababayan nating, we have nearly 40 million nearly blind kababayan na apektado yung kanilang pagtingin, ang productivity dahil malabo yung mata. Kasama na po yung ating mga magsasaka. Napakarami po nila
kailangan maibigay po agad-agad ito, yung pong gamot sa cancer, gamot po sa sakit sa puso, na mga hindi po pwedeng installment ang gamutan, kailangan po ang mga ito ay full coverage. Yung pong dialysis, no, na pagtagumpayan na natin ito, na-approve na last week, 6,350 na. From 2006 to 4,000, now 6,350. Libre na po ito. Ibig sabihin po nito, yung pong dialyzer, yung pong filter ng ginagamit po sa pagpa-dialysis ay hindi na po kailangan i-recycle. Kasi sa ibang bansa po, yan po ay one-time use. Dito po sa atin, ginagamit hanggang 10 beses. No? Bakit po nangyayari yan? Dahil po sa kakulangan ng pera. No? So ngayon, hindi na po kailangan. Ang punto ko, pwede naman palang gawin. Bakit pinatatagal pa to? May pera, nandyan, nakadeposito, naka-invest. No? Hindi po pwede ito. Hindi po natin ito tatanggapin. Hindi ka tanggap-tanggap na may pera po ang gobyerno, naka-invest habang may namamatay tayong mga kababayan. Okay, with that, maraming salamat po at makikibalita kami muli sa mga susunod na pagkakataon. Mga kabombo, si Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List ang atin pong nakausap. Diyan pa rin sa mga update sa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, sa oras pong ito kuha tayo ng report, mga mangingisda doon daw sa Zambales nag-aalala na mangingisda doon sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Pineza. Nangangamba ang ilang mga mangingisda na hindi makapaghanap buhay bunsod nga ng tensyon sa West Philippine Sea kung saan tumaas ang bilang ng mga Chinese vessels mula sa 157 ay naging 251 ng mga ito na iligal na naglalayag sa naturang katubigan. Ayon sa National Security Council, nagsagawa umano sila ng pagpupulong kasama ang mahigit 100 mangingisda mula sa coastal communities gaya ng Subic, Santa Cruz at Masinloc sa Zambales noong Martes, Setyembre 24. Ani rin ng NSC, binigyan nila ng pagkakataon na magsalita at magbahayag ng kani-kanilang concerns ang mga mangingisda sa lalawigan, lalo na sa usaping tensyon sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc. Siniguro naman ng ahensya ang mga mangingisda na nadagdagan na nga ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa mga nasabing teritoryo. Ito ay para masiguro na walang kahit anong harassment at pangbubuli ang magaganap. Matatandaan na kahapon sa isang pulong balitaan sa Campo Aguinaldo ay nagbigay ng pahayag si Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na malaya ang mga Pilipinong mangingisda na magsagawa ng kanilang hanap buhay sa naturang teritoryo. Makakaasa din umano ang mga ito na patuloy sila sa pagmumonitor ng mga galaw ng mga Chinese vessels na ito sa West Philippine Sea. Yes, the Philippine Navy, the Coast Guard and BFAR, we're doing everything that we can we would like to assure yung ating mga fisher folks to continue performing your livelihood. Kung may mga dapat na iparating sa amin, sa Coast Guard o sa BFAR, please inform us immediately. And this is the mandate of the AFP to take care of the welfare of the Filipino people, mapalupa man o nasa karagatan. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Pineza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Habang nalalapit ang mga paghahanda sa eleksyon, may mga natutukoy ng mga lugar, mga kabombo, na nasa ilalim ng area of concern, area of immediate concern. Alamin natin dahil dyan sa lalawigan ng Ilocos Norte, yung bayan ng San Nicolas ay kinukonsidera ng PNP o Philippine National Police na isa sa mga areas of concern. Alamin natin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Police Colonel Frederick Obar, Provincial Director ng Ilocos Norte Police Provincial Office, na kinukonsidera ang bayan ng San Nicolas bilang isa sa mga areas of concern para sa darating na 2025 midterm elections. Anya, may mga hakbang na pangseguridad para sa mga naghahain ng Certificate of Candidacy o COC para sa darating na halalan upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente. Sabi nito na pinag-aaralan nila ang mga security measures sa pakikipagtulungan ng Commission on Elections para sa mapayapang paghahain ng mga nominasyon. Dagdag pa niya, tinitignan nila ang mga paraan sa paghahanda sa halalan nitong mga nakarang taon upang ganap na mabigyan ng seguridad ang mga kinauukulang kandidato. So, tinignan ko yung previous security preparation last year, the previous years, and then in-enhance pa namin para mas lalong safe yung ating
filing ng COCs. Of course, that's siyempre ang boss namin dyan, COMELEC, no? So, kami po ay ready na for the filing of COCs for October. Una rito, pinaslang si Barangay Chairman Francisco Bagay Jr. ng Barangay 5 sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte matapos pinagbabaril ng mga hindi pa kilalang suspek. Sa ngayon, nag-alok si Mayor Mike Hernando ng 300,000 piso sa kung sino man ang makapagtuturo sa mga salarin sa nangyaring insidente. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ram Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Samantala, Philippine National Police nakipag-ugnayan na rin sa Commission on Election hinggil yan sa pagtukoy sa mga hotspot areas sa Western Visayas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report ang Bombo Radyo Iloilo. Nakipag-ugnayan ng Philippine National Police o PNP sa Commission on Elections o COMELEC hinggil sa pagtukoy sa mga election hotspot areas sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagpapatuloy pa ang kanilang pagsasagawa ng intelligence monitoring. Ayon kay Solis, ibibigay nila ang impormasyon na kanilang makakalap sa COMELEC para sa listahan ng mga election areas of concern na pag-alaman na noong May 2022 general elections mayroong 44 na mga natukoy na election areas of concern at 172 naman noong October 2023 barangay Sangguniang Kabataan elections sa rehiyon. Maliban dito, aalamin din ng pulisya kung kakailanganin ang karagdagang tauhan para mag-deploy silang lugar na posibleng mayroong karahasan na may kinalaman sa eleksyon, maging ang paglansag sa mga private armed groups na posibleng magamit sa panahon ng kampanya, pagkalat ng mga baril na walang kaukulang lisensya at pagpigil sa paggalaw ng mga sindikato ng ilegal na droga ay tututukan din ng pulisya. Tayo naman sa PNP is tuloy-tuloy yung ating pag-conduct ng intelligence monitoring, and during this election period, alam naman natin na we are deputized by the COMELEC, and kung ano man yung mga actions natin, ano man yung mga report natin, kukuha tayo ng direktiba sa ating Commission on Elections. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Mga kabombo, 3 individual na lula ng isang motorsiklo nasawi matapos daw madaganan ng tumagilid na dump truck dyan sa Nueva Vizcaya. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Patay ang 3 individual na lulan ng motorsiklo matapos na madaganan ng dump truck na may kargang soya sa Barangay Bangot, Bambang, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Frederick Ferrer, ang hepe ng Bambang Police Station, sinabi niya na batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa chopper ng dump truck na si John Paul Pascual na residente ng Lubao, Pampanga, ay patungo umano siya sa bayan ng Etchagua, Isabela para mag-deliver sana ng soya. Habang nasa palusong at palikong bahagi siya ng kalsada, ay nawalan umano ng hangin ang dump truck na kanyang minamaneho hanggang sa nawalan na siya ng kontrol sa manibela at nawalan ng preno. Dahil may kabigatan ang kargang soya ay tumagilid ito at nadaganan ng truck ang katabi nitong motorsiklo na kinalululanan ni Russell Pascua, Suena Basyon at Fergilin Balance na pawang mga empleyado ng isang fast food chain sa bayan ng Bambanga. Dead on the spot ang 3 biktima dahil sa malubhang injury na tinamo ng mga ito. Isinailalim na ngayon sa inquest proceeding ang chopper ng truck na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. So ang balak niya sana, ibangga na lang niya dito sa may pababa. Meron kasing hillside resort dito na mahabang pader. Kaso hindi niya mapihit yung manibela. Kaya pababa na siya noon, naggewang-gewang siya ng naggewang-gewang.
hanggang umabot siya doon sa may baba kung saan yung carb portion. Yung carb portion na yon, doon na bumaliktad yung kanyang minamanehong dump truck. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Pasintabi po sa mga oras pong ito dahil sa bangkay ng isang babae natagpuan sa may Baywalk sa bayan ng Lingayen sa lalawigan ng Pangasinan. Progreso naman ang kaso, pinapatutukan na yan sa kapulisan. Kaugnay yan, kuha pa tayong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan. Ikinalungkot ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Lingayen dito sa lalawigan ng Pangasinan ang insidente ng pagkakahanap ng bangkay ng isang babae sa shoreline sa Capitol Beachfront dito sa bayan. Ito ay matapos na maipaulat na ito ay nawawala noong Setyembre 23 at kagabi lamang ay nakatanggap ng report ang Lingayen Police na may nakitang bangkay ng isang babae sa Lingayen Baywalk, kung saan ay agad na pinuntahan ng pulisya ang lugar at nakumpirmang may bangkay ng tao na natatakpan ng buhangin. Unang nakita ng ilang naglalaro ng volleyball ang bangkay matapos itong maapakan ng isa kaya agad itong ipinagbigay alam sa otoridad. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Lingayen Mayor Leopoldo Batawil na malungkot ito sa naipaulat na pangyayari dahil isang dalaga ang biktima ng karahasan. Aniya na simula noong ma-report na nawawala ito ay agad silang nag-mobilize at nag-post ng isang notice kung saan ay nagbunga naman ang kanilang broadcast, ngunit sa kasamaang palad ay wala na itong buhay ng matagpuan. Sa kasalukuyan ay patuloy ang paggulong ng investigasyon sa nangyaring insidente. Pala naman nito sa kanyang mga kababayan na maging mapagmatsyag at maging vigilant sa lahat ng oras. Ang hinihiling ko lamang, ang bawat isa ay dapat mapagmatsyag, vigilant. Dahil you can never tell, even your own household, no? Kung mayroon siyang namuo na balak na hindi mo alam, ay baka mangyari. Kaya importante po yung vigilance ng bawat isa. But generally, ang ating bayan ng Lingayen, the capital town of this great province of Pangasinan, ay safe para sa lahat. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicolo Piranya nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at matutunghayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application, ganun din sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas, matututukan para sa mga Ilonggo-speaking ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Sa mga Cebuano-speaking naman, ariyan ang Bombo Radio Cebu at doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Habang sa mga Waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng orasyon parata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you,
Make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 91 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, maraming salamat sa Bombo News Center Makati. At nabatian bago gilamang ang Bombo Network News. Philippine Standard Time, impunto alauna sa hapon. Pagbalik ka sa ngaton sa nga palatunduran na report pa dugang sa ngaton sa mga field reporters. Bombo Gracelyn Baton, sabang mana Bombo Mia Francisco, kag sabang mana Bombo Dennis Rubica. Kaya sang tinalikdan ng adlaw, meron sang magatiyo nga grabe ka subo, no? Duwagid sila na kuryente, samtang nagasakay sa karo. Actually, una ni nga na kuryente ang yasin nga hinablos. Nga just in 9 anyos dara sa may syudad sang Victorias. O galing kay tinakita ni sang yasin nga tiyo, gin uyatan niya man parang matabangan kuntani ang ining iyang hinablos, pero tiduhan na gid sila nga na kuryente kag napatay. May mga tikang diri ang Northern Negros Electric Cooperative kay dapat mo man gid ginahimo sang mga power distributors. Ilabi na ko na padangat na bala sa ilang impormasyon, no, nga meron sa mga nag loy-loy abid ring kable sang kuryente para nga malikawan man ang mga pareho sa ning mga disgrasya. Imagine nimo huben pa ni katama ang hinablos si Dino Aplasca. He was 19 years old, residente sa Hacienda Carugyat, Barangay 13, Victorias City. Kamusta na ang health emergency allowance sang mga health workers dari sa aton sa may syudad sa Bacolod? Kaya mo man ginahulat sang mga frontliners sang tiyempo nga kita ang nag-eksperyensya sang COVID pandemic. Pila na katuwig ang nakaligad sang damlag lang nagpahayag na ang Department of Budget and Management nga release na ni ang health allowance sa mga nag-service sang COVID pandemic kasunod man sang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Pero iba na diri itinagahangla man gyapon. Istoryahan ta na pagkatapos sang importante nga mga pahibalo. Standby. Ang hair loss kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masamay bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Fallanis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang
Nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kama debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara. Standard time and FM na to sa nakaligada sa tak ng alauna sa hapon. Pabalik na sa aton sa niyang pagpangalagad diri sa Palatunturan, Bumuhanay, Saudo. May mga investigasyon na ginabatigayon ng Northern Negros Electric Cooperative kasunod man sining masubo nga insidente dira sa may syudad sang Victorias sang tinalikda ng semana. Kung nasa rin patay, that was September 19 mo. So, Webes, magtiyo gindiyang napatay matapos ang nakuryente. So, wagid sila nakaluwas. Actually, sa nambal na naton kayo na, una na rin nga na kuryente si Dino Aplasca, 19 anyos. Siya ni ang hinablos, residente sa Hacienda Carugyat, Barangay 13. Dira sa Maya, syudad sang Victorias kay nasangit sa ila sining karo ang ining live wire o galing kay sa nakita to sang tiyo nga si Felix Aplasca, 60 years old ang iya sining hinablos ginuyatan niya sa tinutuyo nga masalbar paabe pero since ang naglatay ba ng kalayo, so na kuryente man ang ining nasambit ang tiyo. Yate supposedly ninaton paguyatan mo no ang pareho naton nga tawo kung silabi siniyang nakuryente since nga conductor man sang electricity. Parang hindi na kontanin dari magdamo. However, kung kaysa kunara ka na bala sa sitwasyon, sa buwan nga sitwasyon, tinuni ka na yung makapanumdum kahit yung ginalagas mo man lang dari, nga masalbar mo to abi or minsan mapamangkot mo man lang siya. Kung kamustang yasa nga pamatyag, unfortunately, so duwagin sila dari ang napatay. Ang isa dara sa mga nagagawa sa investigation sang NERECO, mayroon sang illegal connection sa kuryente. Abo ning natabo ang ining insidente dara sa may syudad sang Victorias. Dapat siguro sa mga power distributor, makahimo kamo sa nagkakaigo gilayon nga tikang bala kung mayara sa mga parosa nga ma-report sa inyo o mga tag sa inyo sa nga impormasyon para nga malikawan ang pareho sa nga mga insidente. Kay tiwagid to yan naglaom ang duha nga mayara sang live wire dira sa Malabayan sa ila sa nga karo. Amo nang ahay ka gulpiada gid sang natabo. Paano to nang adugang sa mga detalye, Bomo Gracelyn Labaton sa report. Come in. Marlene, kag mga kabombo, nakita sa investigation nga ginhikot sa Northern Negros Electric Cooperative nga may ara sang illegal connection nga gintunaan sang pagkamatay sang magtiyo dira sa may Victoria City nga sila nga duha nagkala kuryente. So bali may ara sila Bomberlin nga nakita nga may alambre nga naka-attach dito sa kuryente. So wala pa sila kapalo kung kasi no ini balay bala sang mga biktima o kung kasi no lang dra ga star. So remind man mo Berlin sa mga residente nga bawal ina pati wala nakita na nga may ara nga naka-attach gali dira naka-attach dira pagi sa muna may alambre sa kampo gali ini Bombo Erlin.
So bali sa subong nagahulat pa man sang resulta sa investigation diri ang NUNECO sa investigation nga ginahikot man sang pulis, pero sa ilayang nga investigation amo ni ang pinakarason kung nga nadisgrasya to ang duha because ang illegal nga connection no sang kurente. According na sa pag-interview naton sa general manager mismo sa NUNECO nga si Sir Wilby or Engineer Wilby Bilbao. Professor na Bomberlin wala pa nakagwa ang resulta sa investigasyon sa aton sa mga kapulisan pag-ilay nakagpa na ang nila sa niya nga pag-investigar man no ang resulta sa ilang investigation mabulig sila sa gihapon sa pamilya nga hindi man matamaan bala Bomberlin sa nga gastos duwa ining napatay magtiyo kag nagkadto naman to guys sa kusina nila nag-receive sila sang letter istoryahan pa ni isang board kung ano ang ara sa policy nila once may amuni nga matabo bala. So kung pinadre ang assistance or financial assistance ang ihatag, hindi pa rin sila kailang tawag pa nila ang policy. But rest assured na maghahatag sila sa bulig. Yes, Bomberlin? Ano ang kuryente? Naangot man sa isa kabalay? Oo. Dason? Dason, ano na siya, ang balay located more than 70 meters, ara ko more or less sa 100 meters, which is not legal, no? So, amo na ang nagakatabo basta mag-attach ka balalayo pa. Ganobo pa ng wire dira. Especially, kung matouch mo na dira. Isa pa makita mo to, meron to sa salon, dira sa litrato, pala. Tapos lapit lang sa live wire. Kaya mo to naglapay man ang lakaro. Hasta nga wala man kapangaman, nagatandog man niya ay nigadaan ang lawas or kamot abi sang ining isa ka biktima kaging buligan sa iya tiyo. Nga nakurente man ang tiyo sa ulihi Bomberlin. Grabe ka subo, no? Oo. Ano na, mapasabat man ang nagbutang sang live wire out? Wala pa sila Bomberlin siguro dito, nakatumor dito. So, ang ngamba ko gani kanina base bala ang mga pamilya man sang biktima ang nag-iista dito, hindi pa nila matumod. Pero natumod nila nga mo na ang rason o nga naggala kuryente ang duha ka mga persona dira sa Victoria sa isa ka asyenda Bomberlin. So, nakakas na ni Subong? Nakuha na? Wala pa. Pa dito siguro. Ginapakagituan man dito mga tao. At sa information ko nakuha na wala pa kita Bomberlin na maka-confirm din sa general manager. Kaya dapat dasig ng ilayang mga tikang dara para nga wala na sang iban pa nga mabiktima. Oo, kahit hindi pa man to nila matumod ganing balay bala Bomberlin. So, kuatan isang dugang update di kay kinanglan nga matap na manadra kag kung may panugyan man sila kung sino mga naga-practice ang amuni stop na kag kung sino may ara sang makita nga kaangay sini i-report gidayon kay tama gid ka delikado kay ang ila kuno nga checking nga kag pagkadto sa area Bomberlin okay man pero area ang isa wala nila makita dayon nangin lang kita dire no reactive sa amuni nga part nga ang sabat diri subong mapuligat ang pamilya through financial nga bulig kay wala naman sa may mahimo ining duwa ka parties kundi mapalubong lang sang taro ang ila sining nga mga himata nga na kuryente kag napatay Bomberlin. Oo, sige. So, Bomberlin, mamatay natin diri si Engineer Wilby Bilbao, ang General Manager sa NUNECO. Bali isang Monday, ma'am, nagpadala di sulat ang natungdan nga may attachment nga letter nga gapay nila sang financial assistance. So as per report no ma'am no sang area operation namon mahira ginatabo nga legal connection kay tungod nga may nasugpon nga alambre. Pero nag-request kami ma'am sa PNP sa Victorias. Nag-request kami for investigation gate pero until na wala pa katag ang mga police.
parte dira sa natabo dito ma'am no. Pero kami sa NONECO matagi kami sa financial assistance kung whatever kung ano magito natabo dito ma'am no kung mayara magit niya maya sang natabo diferensya sa aton member consumers or kay NONECO man matag kami gyapon sa financial assistance. Ang ilang letter ma'am is ipa-proseso mo kay mayara pa kami sa committee meeting sang board dito ko dis na attach kaya ang tanan nga complete report kay siyempre ma'am may mayara sa proseso pero ako as personal ma'am hatag ko sila financial assistance personal ko nangatag para sa ila mo na sa ma'am pero subong ang report subong rin sa report sa operation rin sa lamisa ko ipa-discuss namon na during sa board committee meeting ma'am. Anong system nyo da, sir, once nga mayara ka mo sang pagwa nga kwarta, bulikan ng isa ka victim, abi o kung isa ka tao nga na-aksidente sa amo na mga pila manayhan ang inyo nga ginabulig da, sir? Ilang taon na mo ma'am sa amon nga palisi. Mayara kami ma'am sa nasunod nga palisiya man ma'am mo. So ipa-check pa to na ako ma'am kung pila gito ang matag na mga financial assistance. Pero ako mismo matag personal ma'am matag sila. Mayo man sir kay may personal ka pa wala labot ang inyo kaya nga company. Bali sir dito mo kagina may alambre gid balik amo gali ka mo nakita dito nga naka-attach. Oh yes ma'am, may legal connection nga natabo based sa report sa amon nga area operation. So hindi safety na ma'am para sa atong mga consumer, labi na gid kung hindi sa standard kag biyad man sa amon nga kuan ma'am no nga mga guidelines standard sina. So wala ba ma'am kakatabo nga ang amon service draft nga alin sa poste pagto sa balay mga may supon nga lain nga kuryente so hindi na sa amon. So inana kakatabo na ma'am may mga flying connection labi na gid sa mga kabukiran nga hindi ginamon dali-dali makita na mo patungod sa mga ang alambre pinasulod sa kampo. So may yara sa illegal connection na tabo. So amon gini subong gina kampanya man sa aton member consumers nga likawan gina ang mga legal connection, flying connection, sub connection kay bangod na ang isa hindi sa safety para sa ato kanan. So bali ang illegal connection na sir sino na da pamilya ni nga napatyan? Baliway pa man kami nang way pa man kalabot sa amon mamang final nga investigation sa police. Pero sa ato na kwan, may kami kabalo kung sila ginagtapo, sila nagsugpon. Kaya basta as per findings namon na nakita namon tong may sugpon nga lambre. Okay. Imagineon mo, nakautasan nga duha ka mga kabuhi, Mombo Grace. Yes, kung isa lang gani kalalain ka na much more duha kay hindi man na pagpabayaan sa tiyo ang iya na plus forwarding. Kanya ganyan. Although sa iban nga daw may mga idea na bala, hindi mo uyatan ang tao nga na kuryente. Pero tikon kita siguro sa mo na nga sitwasyon, hindi ka na yung makapanumdum ka opsin ko ni danay pag uyatan kay sa imo adrenaline rush bala. Kag sa paglanta mo daran do tingala kang ano gulpila ni siya nag-uy-uyaw kun ano da. Ang tendency nato niya uyatan mo gid. Correct mo Erlin. Ate, amo na sa nga dapat ang NONECO kag ang pila ka mga member consumers mag-andam gid sa amo na nga klase nga mga sitwasyon bala. Kay ti lain gid kung kabuhi na bala po Erlin ang makuha sa imo. Amo gid. So sa mga pumuluyo nga base ila ni bala galing ka ti tubugod man ay ginakawat. Sa mga nagpanubulang guro nga mapangos lang sila ya. Pero araw-araw pabutangan mo gid sang live wire. Yes. Magiging delikado. Mga usually lagyo naman nga lugar, mga senda. Sa una, wala sila kuryente. So, pasalamat sila. Pero kahit delikado man kis ako, hindi mo mamonitor gali.
Mo giding, especially wala dara tay magbutang ka liveware langan man nga mabutang ka padaraya sang karatula nga maghalong gid. Kay meron sa isang liveware man mo hindi na pwede mo. Hindi gid pwede. So kamay pa nga na masulit na Bombo Arlene ang natabo dira sa Magtiyo nga nabuhian gid sang kabuhi. Sige. Bobo Grace, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, ang balita nga nagikan sa Patrol, ini si Bombo Grace Dino Baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. 24 minutos sa nakaligada sa takna nga alauna. Ang health emergency allowance nga napanagtag na sa kanton sa gobyerno nagadangat na sa 103.5 billion pesos kag 90% paid na. Suno sa Department of Health, kasunod man sang desisyon ni President Bongbong Marcos nga hatagan na gid ni sang health emergency allowance. Ang tanan nga mga health workers nga naghatag sang serbisyo sang kita ang nag-eksperyensya sang COVID pandemic. Kay mayara pa sang nabilin nga 27.3 billion pesos nga mo ni ang ginpainan sang pondo subong nga 2024. Sa news release nga ginpagwa sang Department of Health, diri nagapakita nga sila bilang implementing agency nakasettle na sang 14.5 million ka mga claims sang health workers nga nagserbe sang nagluntad ang COVID pandemic. Sang Abril, ang Department of Health nakarecord sang 23.4 billion pesos nga worth sang health emergency allowance obligations. Sang 4.3 million ka claims nga why ni sila na bayaran bangod man sa mga budget constraints. Matapos nga nakaproseso ang DOH sa ilang mga halatagan o mga pagabayaran, nagdangat na sa 27.3 billion ang dapat sining iga-release ang aton nga gobyerno. Balan nyo, ang ining mga kotoran naton nga mga nagserbe bilang mga frontliners, tuman na giningani ka-late ang ilang pagbaton sang health emergency allowance. Imagine na nato ng kabudlay gala sa naging eksperyensya ininggahilima ang ilang mga lawas kay because sining mga personal protective equipment kaila sining mga ginsuksok pero wala ina sa payan para sa ila. Nagatag sila gyapon sang serbisyo. That is why nga sang nag-deliver sang State of the Nation address si President Bongbong Marcos. Ginatagan niya sang instruction si Budget Secretary Amina Pangandaman nga hindi na paghulaton ang General Appropriations Act of 2025 para nga mabayaran ang ining health emergency allowance sa mga health workers nga mga nagahangla. Subong gid nga tuig dapat hatagan sila sang bayad. Kung kaysa mo man ang isa sa mga maayo kay President Bongbong Marcos because inang hipos lang siya bala pero ginapamatian niya ang feedback sa mga natungdan nga mga sektor. So, mayara sang surplus fund balance or excess payment nga ginbalik sang Philippine Health Insurance Corporation sa aton nga national government. Amo na nga gin-release sa gilayon sa Department of Budget and Management ang Special Allotment Release Order para nga ma-fulfill sang DOH ang ilang obligasyon. As of September 30, subong nga tuig, sa 64% sang additional nga 27.3 billion pesos ang na-disburse sang DOH. Pero iban nga mga health workers dali sa aton sa mga syudad sa Bacolod, Province of Negros Occidental nagahangla man gyapon. Tiambal ganin dali sa Committee on Health. Tiambase ko no ipanagtag naman ko no ang ining health emergency allowance para sa mga health workers nga nagserbe bilang frontliner sang COVID pandemic dali sa aton sa mga syudad sa Bacolod. May tinasig-nasigan nyo man?
Kunara naman lang na ang mga papeles nila, kay I'm sure kadugay na ni sila yung nakaproseso. Ano pa ginang inyo yung ginahulat? Kung pasugiron mo ang DOH, 90% na tiining 10% niya padugay-dugayan pagin. Ang paghatag buwas, kag ang paghatag subong, amo malang nagyapon, pareho malang na. Tiban dari gani mga underpaid pa ni sila. Imagine mong risgo nga ila siningagin atubang. Amo na gani ang balsang iba na, kunik talagin palanggang Pilipinas. Ato na kita nang paamulya sa lawasang pungsod. O galing kati mas gipili nila nga ari dari to serve sa mga pareho Manila nga mga Pilipino. Amo lang galing ang isa sa mga inang daw loopholes bala. Kay kadugay, basta tagay na ganin sa mga benepisyo, kadugay, no? Kung kumpleto naman lang damay, ara naman niya sang lista, tingayatag mo pa na sunod nga si Mana, kumatag mo subong. Kaya nasaligan man na nila because nahatag naman nila ang serbisyo. Sang time nga 2020, 2021, 2022, nga nakakuha na gawak kita, nakabangun-bangun na gawak kita. Imagine mo ang napang suksok nila mga PPE nga sus nga hilima pating imo nga salakangan no. Di kamusta na rin subong? Guamamaya Francisco sa report. Come in. Ng City Health Office ang pag-distribute sa health. Yes, Bomorlin. Again. Bomorlin, ginapreparahan na sa Bacolod City Health Office ang pag-distribute ng health emergency allowance sa mga workers riya sa syudad ng Bacolod. So, sino sa pahayag ni Councilor Calao Pentevilla, ang chairperson ng Committee on Health and Sanitation sa Sangguniang Panlungsod, 83 million pesos na national fund ang gin-allocate sa Bacolod City workers na nagbulig Bomorlin sang pandemic. Kag nalakip diri ang mga health workers nga exposed sa nga pandemic year 2020-2021. Kag Bomorlin ginklaro man ni Councilor Puentevilla nga ang assessment kag approval ang naghalin sa Department of Health pati ang pag-allocate kung pila ang mabaton sang kada isa. Kagiyaman nga ginathag nga posible Bomorlin nga hindi pala rehas ang mabaton nga allowance bangod nga nakadepende ini sa guidelines sang Department of Health. Kag sa karon Bomorlin kung may ara sang concern so kung mga problema sa health emergency allowance pwede gid makapadala sang letter for reconsideration sa Department of Health para mahibaluan Bomorlin kung ano ang mga kinahanglan pa. Kag sa karon ang Bacolod City Health Office, Bomorlin ginaamat-amat na preparar kay groupings ni ang pag-distribute although wala pa nato nakuhaan gid sang information si Dr. Carmela Hensoli ang head sa City Health Office kung paano ni ang pag-distribute, ano ang manner sa distribution Bomorlin pero anytime kuno sa kaya Councilor Calao Pentevilla pwede na gid nga ma-release kay bangod nga July pa lang nag-agi na ini sa Sangguniang Panlungsod may kinahanglan ng Bomorlin nga tapuson nga mga documents kag process and then as of this month of September amat-amat na ini Bomorlin nga i-release kay kadamo man sa mga health workers especially ang ara wala sa barangay Bomorlin nga nagbulig sang pandemic, mga nagtransport sang pasyente ang ara sa facility sa quarantine facility Bomorlin nga nagapamangkot pa karon kung saan o yan nila mabaton ang ilang health emergency allowance. So included na sila Bomomia mga barangay health workers? Yes, so Bomorlin included na sila. Included sila Bomorlin. Oo. Alam mo, may rasang isa ka health center nga nabisitahan naton last week. Ang ilagi dyan nga hingyo kag kulumuron amo ni nga dapat meron man sang health emergency allowance nga matupa sa ila. Bombo Mia, imagine mo 2022, 2023, 2024 na subong manog 4 years na dugay-dugay nga hinulat ang ila wala man gihapon. Yes. That is why nga gina-follow up ni naton because
kung hindi matukbol nung ay man gyapon sang development. Ting iba na dre ang ginasaligan pamantani nila kay nahatag na nila ang serbisyo. Imagine mo para sa mga barangay health workers, sila to ang mga nag-facilitate ng isa ka tawo nga positibo sa COVID. Masaylo siya sa quarantine facility, mautitid dira kung ano mga kinanglano na nila. Bombo Mia. Isa ka balay abid dira nga may na COVID, ma-quarantine sila, tanan. Kaya sila kaya ang number one nga mga frontliner nga kung mayroon sa COVID, may contact tracing na. Yan nagkakalipad na kita sa mga ginpapatuman nagligad. Contact tracing na iyan naman na sa mga BHW naman. So, deserve gaya nila nga ma-include sila dere sa mga magabaton sang health emergency allowance. Exactly, Bombo Orlin. Kaya sila ang frontliner, sila ang nagakuha sa nga pasyente sa ilo sa quarantine facility, tapos balik na naman, Bombo Orlin, tapos mag-paswab, mag-contact tracing sila sa gihapon. So, ini galing, Bombo Orlin, nakadepende or nakaabase ini sa guidelines sa Department of Health. So, may possibility nga hindi pala rehas ang ila makuha nga amount, Bombo Orlin. Kasi depende ini siguro kung ang ila ba lang nga exposure sa nga pandemic, kung anong ila mga ginpang ubra, na siguro sa documents na kinahanglan sa isa ka health worker, mapabarangay man o kung sa hospital, may ara man nila sila, Bombo Orlin, sang mga ginapang-checkan o kung ginapang-butang na information kung gaano sila ka-expose during sa pandemic. Okay. Bomborlin, sa dugang pag-id nga detalye, pamatihan natin ang pahayag ni Councilor Calao Puentevilla, ang chairperson sa Committee on Health and Sanitation sa Sangguniang Panuso. Yes, nag-meeting kita. Ginatawag natin kolera nga bakterya. Dr. Mel Hinsoli, silang in charge ng releasing. You have to remember, Bombo Mia, 83 million ang inasurihan sa diri nga national funds. Kaya ihalin ini sa Department of Health, ihatag ini sa mga nagakaangay, nagbulig sa simpo pandemic. Department of Health ang nag-assess kung pila kag kung sino ang nag-deserve sining health emergency allowances. So anytime ang commitment ni Dr. Mel, anytime groupings ni nila iti dako nga kantidad kag damo nga grupo, anytime they can expect mabato na nila. But again, if may mga questions sila, ang nag-decide sini kag ang just to clarify, ang nag-decide sini kag ang nag-assess, kung pila ang balatunon, hindi iya ang City Health or hindi iya ang Sanggunian or hindi si Mayor, but ang Department of Health. So, para mahibaluan nila bala, kahit yung iba matingala nga hindi pala riho ang ginbaton nga allowances from the national government. Okay, so included na sa councilor ang mga ara bala sa barangay, especially mga nagbulig, transport sang patient nga sang pag-COVID sang tinalikdan nga tinuig. Yes, during pandemic, 2020, 2021, ang nag-apply for this allowances nga ginatag sa gobyerno national through of course, the assessment sang nila. Ang nag-facilitate lang ang nag-facilitate lang is the City Health Office, but ang assessment and ang approvals halin sa Department of Health, So tanan nga na-expose, tanan nga may contribution sa tong tinion nga simpo, sila ni ang makabaton. So to clarify lang, Councilor, 83 million pesos para sa syudad sang Bacolod. Yes, 83 million approved na isang Sangguniang Panglungsod July pa. Galing of course gina-process man siya kasi ang money will come from
i-transfer no sa local government para ma-disperse no or ma-distribute and according to City Health Officer Hinsoli, gina-ready na ang distribution. In fact, I think anytime na ma-start na sila kag i-groupings ini since kadako sang amount and kadamo sang mga beneficiaryo. Councilor, meron ka data kung paano ni ang manner sang pag-distribute? Well, sila na ang ga-finalize. No? Basta ang explain sa aton, nga according man, because there are may mga categories na eh. That's why ang katingala, just to clarify, ang katingala nga may lain-lain ang amount kung isa sila ka department. Well, ang nag-assess na is Department of Health. No? If may mga questions I think they can write a letter for reconsideration sa Department of Health. No? Kaya wala authority or kapasidad ang aton nga City Health Office nor ang aton nga local government no in terms of sanggunian panglungsod no kag si Mayor since Department of Health ang funding no magahalin naghatag lang tayo memorandum kay Mayor para may respeto nga ma-release sa LGU ni Mayor Albi. So tingwaan nga ma-release ini nga tuig, Councilor? No, anytime gina-process na lang ang releasing kag kung paano ang manner of releasing kay grouping sila no kay mo na we have to remember dako nga kantidad hindi man ni automatic disperse in one month or one day no so ang City Health Office will inform no mapabalo or base nga ni Department of Health pa kay this will be in the presence of Department of Health kay ilan ni pundo ang ang i-distribute kag ang paghatag sa mga beneficiaryo. Okay, sige. Councilor, thank you so much. Okay. Yes, Bobo Orlin. So at least klaro na kag kumpirmado na kaya mo ginahulat sa mga barangay health workers. Bombo Mia, kung pwede malang nila mapanagtag sa buong nga semana, mas mayugin. Sang-sang hulaton pang sunod nga semana. Exactly, Bombo Orlin, gina-expedite. So long as ma-ahito na siguro, Bombo Orlin, kung paano ang pag-distribute, sino ang unang hatagan per barangay bala, o kung Bombo Orlin, depende sa manner ng distribution ng City Health Office, kiti sila ang in charge. Kung pwede lang man, mapadasig, kiti dugay naman dinahulat sa mga empleyado, especially ang ara ako ng exposed gid sa tong pandemic. 83 million, no? For Bacolod City lang. Bacolod City lang na Bacolod. Ang 83 million pesos. Oo. Sige. Bombo Mia, salamat gid. Bombo Orlin, balita gikan sa Bacolod City Government Center ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and said radio network in the country, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Mia Francisco. So, wala na ginalauman nato na para diri sa Maya syudad sa Bacolod. Kagiban pa man nga makabanwanan ka mga kasyudaran diri sa Maya Negros Occidental ang yato Sagayo missing in action ang ila sining emergency or health emergency allowance. Pawaraw-waraw na sa mga natungda na diri palagyo kon igarnatsar no pa inyo paya ang kwarta para sa mga health workers. Ilaya kadugay na nasang hinulat nila. Nagaulatan na lang nga rin sang go signal para nga mabato na tani nila. Because sambal ganit rin sang pinuno sang Department of Health, Teodoro Herbosa, siya gid ang nagapasalamat sa Department of Budget and Management nga at least na-facilitate na ni kag ang ginhatag ni sang PhilHealth abo niyang nangin pondo para sa health emergency allowance sang mga health workers. So, lumipat po mula sa bangko papunta sa tao sa ngalan ng ating mga COVID-19 frontliners. Maraming salamat po kag sa ilang serbisyo. Amo ning pahayag
ni Health Secretary Teodoro Herbosa. Imagine ninyo ining health emergency allowance naga-cover sa nga 20 months. Tinagamit na ni kuntani nila ya dugay pa or dugay na. Awan ang ambal ko ba lang kung sa gusto lang tani, especially sa mga kwalipikado na dara, kag gusto gidya magtrabaho sa ruwasang pungsod, kadito sila yabi mag-survey, gusto ginatani nila, kaya syempre kalayo balan sa mga benepisyo. Dito kung na pwede palang gagaon kagin nila sa sweldohan ay, because gina-deserve ni sa mga utod naton ng mga health workers. Tidariya sa aton sa Pungsod Pilipinas, una pa to ang pagkabol sa mga involved ni bala sa family issue. Sang sa sining pagatagay sang health emergency allowance para sa mga frontliners. O kaysa kandamo pa sa mga papeles ng mga kinahanglanon. Para lang ma-prove nga ini siya nga tawo naghatag siya sang serbisyo. Ang certification coming from barangay or hospital, kadin sila naga-duty, hindi pa gid na siya enough. No? Kung isa man tingala kang ganin sa pagkadamo-damo nga mga papeles, na kinahanglan nila i-comply, pero may makalusot mangyapon sa corruption. Follow up na naton sa masunod nga mga inadlaw. We're hoping dala sa Bacolod City Health Office i-expedite gid ninyo ang tagtaganay sang health emergency allowance sang mga health workers nga nagserbe sang COVID-19 pandemic. 15 minutos na binin nantes ang alas 2. May pila ka mga barangay diri sa may syudad or probinsya sa Negros Occidental nga nagkapanimaho man sang sulfur nagikan sa may Canlaon volcano. I-check kan naton because again kay nadara sa may syudad sang Bago gin-cancel na nila ang klase sa 14 ka mga barangays dira sa may nasambit nga syudad. Bangod sining baho sang asupre nagikan dira sa may nasambit ang bulkan. Kung nato ng dugang mga data nagikan sa Provincial Disaster Management Program Division, Bombo Dennis Rebecca sa report. Come in. Bumailin sa report nga naglabot sa aton PDRMO diri sa probinsya ay ara sang report no gikan sa 5 individuals nga nagpalimaho sila no sa asopre kahapon sa hapon no ini mga barangay Bumailin no apat county sa mga kidbuk nga kabarangayan sang sining mga lugar no La Castellana, Moises Padilla, Ciudad Sang Bago, Ciudad sa Lacalota kag even sa Baybanwas ng Pontevedra no? Sa report ni Miss Irene Belpoteño ang sa aton PDRMO sa La Castellana ang mga residente sa may barangay Mansalanao, barangay Masulog, Barangay Robles, Barangay Kamandag, kag Barangay Sagang, muning mga residente kahapon nga nagka-experience sa baho, no, sa asopre bumbo din. Sa may banwa sa Moises Padilla, at Moises Padilla ito kahapon, do 19 ito ka mga schools, no, nga may reported nga mga residente dito, o mga estudyante, no, sa sining mga schools, nagka-panimaho man sa asopre nga moto kapon early dismissal no? Sa Moises Padilla dito sa may barangay Udyong, portion sa barangay Udyong, sa proper sang barangay Gimpanaan, sa barangay Montilla, portion sa barangay Makagaghay, subong man sa upper portion sang barangay Quintindrimo, kag sa may crossing Magalyon no. So muna yung mga residente dira sining mga barangay nakapatay mga kagapon niya sa supre. Sa may Ciudad Sang Bago, Ciudad Sang Bago wala naman damo-damo barangay lang sa Bukid, Bukid nga porosyon. Sa Bago, mga residente sa barangay Ilihan, barangay Bakong, barangay Mailom, barangay Maaw, barangay Malingin. Muna yung mga
lugar ting maaw gani isa to sa ilang high school to nag-suspend classes sa mga adlaw, no? Sinibota kay ina sa principal sa nasabit nga eskwelahan. Sa may banwa sa Pontevedra, porsyon sa city proper, may report man nga nakapanimahaw man sa kagapon sa Asupre. No? Samtang sa La Carlota, reported sulfur nga emission sa may barangay San Miguel, barangay Yubo, Araal, Hagimit, barangay Nagasi, kag barangay La Granja. Now, sa muling mga lugar sa mga residente nila nakapanimahaw kay kahapon Bomberlin at sa report mula sa feedback sa buong adlaw sa ilang monitoring last 24 hours ng monitoring kahapon gani manubo na Bomberlin ang sulfur emission mo na mga pilan lang no 8,973 tons na per day ang na-monitor. Kahapon is 10 volcanic quakes na lang from vulcan. Karon galing isa na sila tanaw ko suno kay Miss Erin Bel Potenya nga sa diri nga tanaw bala ang paghuyop sa hangin. Nga posible mo ni nagdala sa mga areas nga dito nakapanimaho ang mga pumuluyo pagkainti ng mga estudyante sa Asupre. So ining malugar nga naapektuhan sa baho sa Asupre kahapon. Since pa man kapon sa kay Ma'am Irene ginabisuhan na niya ang mga ila local disaster head nga i-require ining mga estudyante o rin mga pumuluyo nga magamit sang face mask. No? Kaya importante walang maproteksyonan sila. Nga hindi sila blama kung may hapo ka, kung ano da imong balatiya, basta bala magtukar, kung matabaan ka pahaw sa sulfur. Pero ginapacheck pa ni... Yes? Kung sa bagay, kung narakadaganin sa mamukal, may portion nandang amuman naman panimahuan mo, di ba? Correct. Oo. Yung gabaho. Sa ila nga may dipping pool, kag sa may kilid na sang lagun, kaya may do ara gina niya nga gabukal-bukal nga tubig. Oo. Kaya so nga supre. Mapay mo, ano mo ginasa? Kung ka isa, sa takas na tol sang lagun na balang may nagailig na nga daw sapa. Oo, das kilid. Yes, kilid gisin daw lagon. Kaya nakita mo nga nagabukal yun yung tubig. Kaya sa ganito, mag-tusmaw daw itlog, no? Kayo maluto. Walang itlog sa init. Oo, amo na siya ang mapanimahuan man sa mga kautoran naton nga naga-star sa amuto nga mga barangay. Yes. Pero gina-check pa ni Ma'am Irene sa DNR, kay ginatanaw pa na kung pila do ano ang level na sa ang baho sang sulfur nga napanimuang kapon sining madamo nga mga barangay na mga residente sining mga barangay palawag naton. Kay kung tanawon lang hindi manggid kuno siling nga daw heavy gid abi bumuilin ang baho no nga naklo siling nga mga estudyante siling nga mga pumuloy puti gina-require na nila nga maggamit sa face mask no kay subong adlaw balik naman niya eskwela ang mga lugar nga ginambal naton andito lang dumudamo nga mga eskwelahan sa bago as of today wala iya sang klase. Bomberlin. Kabudlay nga daan kung why naman sa klase. Balan mo muning simana, exam week na naman ni siya, Bombo Dennis. So, good was and then sa Friday. Correct. Budlay na, makuha naman basta mautod naman mula ang actuality. Despite kaging suspend ang face-to-face klase, ang itawag nga modular daw continuous man gyapon niya Bomberlin. So importante lang no sa mga nagbalik sa eskwela, balik abi sa face to face sa klase sa mga eskwelahan sa mga lugar, tiyo mo na magtulogyan sila nga ti magamit gid anay no sa face mask no kay di ubalaan anytime bala no base kon manimaho naman sa sulfur kasi nato ti sige pa man gyapon niya nga buga. No, sa sulfur gikan sa vulkan Canlaon. So, matiyatan mo lang konfirmasyon ni Miss Bel o Irene Bel Potenya, ang head sa ato si PD RRMO.
Juliana, sa may barangay Mansalanao, Masatug, Robles, Kamandag, Sagang. Sa may Moises Padilla, portion sang Odyong, Ginpanaan proper, Mantilla, portion sang Makagahay, upper portions of Quintin Remo, crossing Magallaon. Tapos sa may Bago, barangay Ilihan, Bakong, Mailo, Maaw, Malingin, Pontevedra, sa Lengua Communal areas and city proper. And then sa La Carlota, Araal, San Miguel, Yubog, Agumit, Lagranja, Kag, Nagasi. Ma'am, baligin na ako RPHO ang ilang ang mga kinahanglan ng mga face mask man. Yes, actually, nako kagabda si TDRRMOs na as much as possible i-remind ang aton nga mga pumuluyo, pati particularly ang mga bata nga mag-wear sa ilang ang mga face mask and then continuously monitor lang gid gyapon sa activities ang kanlaon. Hindi siya strong nang may ara la siya sa smell kay ang wala ginpa-check pa namon with DENR ang level sang sulfur dioxide dito. So I hope nga by today makasubmit sila sa amon sang ilaman nga report. Si Miss Irene Biltotenya sa PDRMO. Also na mga lugar nga nagka-experience sa baho sa sulfur dioxide o sulfur kahapon dito mga past 1 hasta mga until 3 o'clock, 4 o'clock na mga mo giningi guro na basi na naog ang kuan ang huyop singangin padalom moto nga naglapot kid sa populasyon ang baho sa sulfur Berlin. Okay. Sa mga pinaka-latest natin nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Manse kaligbat na kita para sa mga kotaran natin yung mga nagapuyo dira sa mga barangay o kung banwa kag syudad nga mahimo wala malabot sang pag-alboroto sang bulkan Kanlaon, but we are still praying no ang magtayuyon na ni ang paglinong sang bulkan because kada mo naman sa mga man naapektuhan sang nagalboroto to wala sang June 3 and sila naman ni maapektuhan kung kaangay na bimera sang phreatic eruption or explosive eruption dira sa may Kanlaon volcano. 4 minutos na binin nantes ang alas 2. Di daw preparado na ko ng impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Kita nyo ng mga ara sa sa politika, ara sa pwesto, basta nagailapit na gani ang eleksyon, mansi gubanay na nadara kag hingabotanay. So, balganin din ni former Senator Trillanes, meron sang 22 articles of impeachment nga preparado na para sa kay Vice President Sara Duterte. Ginaulat na lang dari ang kongresista nga mani mag-file sa may manubo nga panalagan sang kongreso. Sa mga bulabantayan naton because malayo pa man tong 2028 elections. However, tika na muna sa mga ginius-gius sa patag sang politika. Ang impeachment niya this is numbers game. So, kung madamo dara ang magaboto, kamayara pa man na siya sang labayan mo. Ang articles of impeachment sala or pag-istoryahan sa may Committee on Justice. Sa may manubo nga panalgan sang Kongreso, adalang tawanan nila dara kumayara na sang probable cause or substantial ang ining information or complaint nga makita nila ang mga grounds bala sang impeachment complaint. And then, mayara sang desisyon ang committee, botohan na nila kung bala ina siya igapasa ka sa plenaryo o kung hindi. Kung na dito na siya, mayara naman sang binotohay. 2/3 sang kabugusan nga numero sang aton nga mga kongresista amo na dapat ang magboto
Kaangay ba lang sa pag-impeach to sa to kay Kwan? Kay former CJ Corona. To ba lang nagtaliwan na? Sa wala na mga balabantayan na nato na kag sino ang magapangisog nga mag-file sang impeachment complaint bato kadiri kay former or kay Vice President Sara Duterte. Tika na, mo man gyapon sa mga nagbantay, nagligad to sa pagbisita ni Sara kay former Vice President Leni Robredo. Nga nagwanggal man to gani si former Senator Antonio Trillanes. Diri kumatigayon ang ining impeachment na tawon naton ang kamandage sang administrasyon. Because tiway man na sang impeachment trial nga batigayon nun kung way man sang go signal ang nagapungkong administrasyon. Ayo, kasadya lang gid no? Ngamusta na ang mga unit team? Way na. Amal man diri ni Vice President Sara Duterte. Pero sa mga kotoranta, sa mga mag-abyan na dira, hindi nyo naging pagpadala-dala. Ay nyo sila yung paminsaron. Kay ang mga opisyales ang ato na sila nga pungsod, nagakuha na sila nagalabay. Lumabay-labay lamang nga daw aso. Sige, bilang tayo naman nato ng filing sang Certificate of Candidacy sa masunod nga semana, Oktubre 1, tubtob Oktubre 8. Sadya, dahil man nga daan, adre sa ato ni lokal sa may syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sang Negros Occidental. Kung sino magpadalagan bilang alkalde sang syudad sang Bacolod, sa mga kongresista or congressman sang Lone District of Bacolod City, ada nga ato na sining busy alkalde. Diba na dira for sure nakakuha naman na sila. Nakabinagbinag na kag nakapamatod na kung ano ang ilang sining padalaganan sa masunod nga eleksyon. Kolabos na nga aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomoharay sa udong ug na nagatabwas sa muman sa gihapon nga oras. 91 días na lang banwa na bininanta sa nga daw sang Pasko. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprera sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Matsuki sa Manakachuni na. Sa aton nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lilisuan sa inyo si Tagsag Kamaradyo, no? 630 kHz. Kamusta ka mo dira mga kabombo sa mga nagapamati sa aton sini nga 630? Uy, kamusta ka mo dira kay as of this broadcast time, bago lang ginagbubo ang tuman kadamol nga ulan, no? Mabunok nga ulan ang gina-experiencehan naton diri sa capital, no, sa Negros Occidental, that is the city of Bacolod, the city of smiles, mga kabombo, no? Nagayum-yuhum kita kay ti mauluog daw, no, ang kainiton bangod sang pagbubo sang tuman kadamol nga ulan. Grabe ang bunok subong sa ulan, di oh. Although nga, as of this broadcast time, ang aton si heat index nagadanga sa 30 degrees Celsius, mga kabombo, no? Pangot naman kita sa 30 degrees Celsius, mainit-init, pero gapasalamat kita bangod sang pagbunok sa ulan. Grabe gid ang
padulot sini although nga ti nagasilugat anay pasubong mo gasugat anay pa ang kainit kag ang pagbugnaw bangod sang pagbubo sa ulan. So ang sungaw na amo ginang pinakapaborito no sang mga hapuon sa mga may allergy, severe allergy bawa hindi gina manami ng sungaw nga naghalin sa duta, nagbagtik bangod sang pila pang kaadlaw nga nagainit ang panahon mga kabombo. Bawa ang pagsungaw perte. Ti ulo ano lang kita puyo lang kita anay, no? Magpulo pa huway, no? Update niyo ako diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Kay agod gati makaano kita ho. Maka-relax kita kag hindi kita mabasa sang ulan. Okay, ang pagkabasa naton sang ulan, especially kung wala ka nakapaligo. Okay lang kung nakapaligo ikaw, no? Kung hindi ka makapaligo, kung wala ka nakapaligo, subong ging adlaw, no, maambunan ka, mabasa ka sang ulan, matalitihan ka, no, ay hindi ina manami, no, nga madulot sa aton sa ikaing lawas. So kinanglan, ara na kamo daanay, relax kita anay, samtang may tunga pa kita nga adlaw nga tapuson sa sini nga adlaw mga kabombo, no. Today is September 25th, mga kabombo. Petsa 25 sa bulan sa Setyembre 3, 2024. Kag sinasaling ko na mainit ang panahon, pero nagbunok ang ulan subonggid o diri sa capital, no, diri sa aton sa may Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. I just don't know sa inyo dira, kamusta kamo dira, no? Samtang gina-welcome ko kamo amugid ang pagbunok sa ulan, mga kabombo. But despite of that, no, ang aton siniiyang Christmas countdown, how many days to go before Christmas, mga kabombo man? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. This Christmas. Mayara na lamang kita no 21 kaadlaw mga kabombo, 91 days to go before Christmas. Bauti naga-amat-amat badbad no? Ang aton si mga inadlaw naga-amat-amat badbad. Kadasig lang gid sang panahon. Amo na gani nga magmangin vigilante kita mga kabombo kay nga kung naga-ano kita do pawala lang gid kita. Makibot lang ta Christmas na. Makibot lang ta nga nagasinigabong na kay welcome na kita sa bagong tuig 2025. So kinanglan maging aware kita. Pamati lang diri sa Bombo Radio kay definitely you'll be aware and you will be updated by what is happening around us here and around the world. Dili lamang we get it first. We get it fast and we get it right just for you, mga kabombo. O, diri sa Bombo Radio Philippines, we have 31 AM and FM stations all over the country which are already fully digitalized na, no? Fully digitalized na 31 AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines. Kalakip na kita dira ang DYWB Bombo Radio Bacolod, kag of course ang aton sining partner sa FM band, ang counterpart naton sa FM band, ang 95.9 Star FM. Tiara na kamo dira. O ti sige, abe pareser na kamo kay sa sining hapon ato na to continue no ang true to life story ni Lassie. Ining si Lassie suno pa sa iya no, mayara siya sang daw kaangay nga gifted siya mga kabombo no. Kag suno pa sa iya ako unya di sa pila ka adlaw nga daw amo na iya sini nga gift. Although nga wala niya ang gusto niya lang kuntali sa mga manami iya nga matabo. Kundi may mga makitaan sa no. May mga makitaan siya nga mga palaabuton nga hindi niya nanamian. Amo nang rason ko nga nag-stop man siya gani sa pag-read or pag ano sang isa ka tawo sa iya sing nga future kay she doesn't want no nga mag foresee
or maghambal nga ti amo ni matabo sa imo sa pila ka adlaw. Di ba lang, Ma'am Lassie? Si Ma'am Lassie, dito na kita kahapon balasang nagkadto siya sa may Rizal, sa probinsya sa Rizal. No? Nangita siya sa iya sini nga rentahan, no? Nga boarding house abi. Pero dito, may nabatyagan siya. It's because of that gift sa iya, no? Do mabatyagan niya, do ma-foresee niya kung anong matabo. Di ano itong matabo man, kahapon dito kita, no? Ining ginatuwag ba lang nga clairvoyance, no? Ang aton bilang nga intuition nga perti ka sensitive, nung aton sini nga ang iba nagambal nga sixth sense or the third eye. No, pero ang inaya mga ano lang na mga extra gifts, no, kay sensitive ikaw katama. Pero wala kitay kabalo, no, what holds in the future, because only God knows, no, only God knows. Ini mga ano lang niya, mga extra gifts sa tao nga kung usaro mo sa maayo, okay man, especially sa imo sa ikaw galingon, no. Pero inaya mga ano lang na iya, mga gagmay lang na iya nga mga regalo sa aton, no? Mga abilidad, pero ang matabo sa aton tomorrow or tonight or in the future, only God knows. Okay? Sige. Ato na iniya gina-share diri kay true to life story ni Ma'am Lassie sang Bacolod City. That happened July of 2019 dito iya sa may sa boundary to gikantuan na to bala no mga kabombo sa Fiesta Casita Subdivision sa may barangay Tatala sa Diversion Road o kon boundary sa Binangunan kag Cardona sa probinsya sa Rizal. Malapit sa isa ka hospital ang Carlos Hospital. Kag gin-research ko gid bala Ma'am Lassie, no? I did my research, no? The research has power gid. Insakto ginaimo, no? May natabo sa 2019 which ang aksidente, road accident dira mismo, no, sa imo sini nga mention diri, and they were 9 passengers and drivers died, no? That was 2019. Ato nila karon nga dugangan kung ano ini, no, kung anong dalagan sa istorya ni Ma'am Lassie kay kapon ato na inaiya nga nasuguran. Okay? Sige. Ari anaywa ang aton si pambukas sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Of course magauluan kita samtang naga bunok ang ulan diri sa aton sa my capital. Ang ambahanon mga kabombo, no? Of course, produkto sang Bombo Music Festival 2019, kag ini ang ginatiguluhan chatbox, gin-compose, kag gin-interpret sa isa ka, that time 2019, lamharon ini siya, no? Si Kent Lemuel Espaltero. And the lyrics talked about chatbox, no? Nga amo ni ang famous subong pang chat-chat kita sa karon nga may software o social media, no, ang chatbox importante gid. Kay gini mo ani na sang lyrics kag melody nakakompose siya sa isa ka ambanon nga tiguluhan chatbox. Here it is. During the grand performance night sang Bombo Music Festival 2019, si Kent Lemuel Espaltero sa pag-amba chatbox. Kang makita rin ko pa nagduda anak agad baka meron pang mauna di na tumigil sinisinang gigil lahat ng website inalam at kinikit oh miss oh please kahit lanang kiss basta wag akong tinitiis pansinin wag itinin pagdudutay subukin pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka ng todo huwag magkalilangan ako'y di lilisan matagalan man nandito lang maghihintay sa'yo
Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay. Kilig lang ang akin, naka-active pero di namamansin. Naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba kikita, commute na ba o unfollowed na? Di lubos ba isip kung anong ikakanta? Makuha ka lang at mahalin na o miss o please, kahit lang ang kiss. Basta wag akong nitiis, pansinin wag bitinin, pagtutunay subukin. Mamahal ko iyong tingin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako'y di lilisan, matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Oh. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, hindi lilisan, matagalan man. Oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, hindi lilisan, matagalan man. Hindi ko lang maghihintay sa'yo. Matagal man, hindi ko lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, hindi ko lang maghihintay sa'yo. Matagal man, nandito lang maghihintay ako. There you go, Mr. Kent Limwell Espaltero with a very nice voice, no? Kanami kag, you know what, sa personal, wala kanami isang mata niya. Ha? Do ka ano man, do ka bedroom eyes, no? And he's kind guy, no? Si Kent Limwell Espaltero ang nag-compose kag nag-ambas ang ambahanon Chatbox during the grand performance night ng Bombo Music Festival 2019. So baw ahin sakto gido siling ni gabunok man ang ulan sa ila didto. Pero siling ni Ma'am Janice Delphine Jaja. Ya good PMS, just feel at home lamang ako. No? Basta makapamati dira sa Bombo Radio. Kag sa inyo sini Christmas Countdown, listening from Hong Kong. Thank you so much, Janice Delphine Jaja, no? Kag, by the way, belated happy birthday to you, no? Makot Engaliado, no? Makot Engaliado, belated happy birthday. Greetings coming from our upo diri sa drama department, si Bombo Jean Carmela Datuon. Ang artista, isa sa mga artista diri sa drama department sang Bombo Radio Bacolod. Ariwa, parang butang na kamuda sa inyo sining mga mensahe sa comment section sa Facebook Live. Kamusta daya sa inyo, especially here in the city of Bacolod and all over the province of Negros Occidental. Nagainulan man da sa inyo. Ugulpi lang gidya. Sunod pa kay Aknoreg Laguda Bongski. Good afternoon, Miss Jazz. Listening while driving. Bisan gadula-dula ang signal. From Dumaguete to San Carlos, down to Don Salvador Benedicto. Lapit na lang Bacolod na, Miss Jazz. Basta upod lang ang Bombo Radio. Ayos lang. Keep safe, everyone. Sunod sa kay Aknoreg Laguda Bongski nga naga-travel. Gadula-dula ang signal pero ti sa gihapon. No, nagaupo diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Ati, sige, padala lang kamuda sa inyo sini mga mensahe sa Facebook Live, sa comment section. Kung kamusta kamuda subong. Kay grabe gid ang pagbunok sa ulan. Sa inyo sini nga place, especially diri sa aton area of responsibility. No, kamusta kamo dira?
Abiri butan dira sa comment section sa aton sa Facebook Live kay ato rin ang pagbabasound from time to time. Ang true to life story ni Lassie sa Bacolod City. Aton ina nga i-continue no aton sugpunan pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang Sa Takna 2
sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwati ng inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa tanan dira nga naglantaw sa aton siniiya nga Facebook Live, YouTube channels ng DYWB Bombo Radio Bacolod, and of course sa mga nagapamati sa crystal clear naton nga Bombo mobile app, no, sa aton sini nga cellphone. May hapon lang dira sa inyo. So welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Siling ni Ma'am Sonia Duco, siya Miss Jazz, subong sa amon, brown out naman. Adlaw, gabi-ilang, brown out, brown out, brown out. Sa amon diri sa may balaring sa Silay City, brown out. God bless sa imo, Miss Jazz. Okay na ang tingog mo. Thank you, Lord. No, nagapaiway anay sa mga medyo kontra. Kabud lagi baya kon paos ka, no? Ilang kapoy maghambal. You cannot convey what you want to say or what you want to feel or what you want to tell sa imo sining ka isig ka pareho. Kay maano ka gid, no, exert effort kagid ka kapoy gid siya, no, mamaga ano gani magpaos sore throat. So we should take good care of our voice box, no? Ang aton siniiyang tutunan kay ti importante ini, no? Especially kami diri iya di ba la Ma'am Cora Flores gin sa tao? Sige. Si Blaine Ledesma Arita, good afternoon man sa imo, no? Ari na ho ang aton siniiyang continuation sa kasaysayan ni Lassie, no? Siling ni Cora Flores gin sa tao. Mas just nagaulan man diri sa amon, pero hindi gid man baskog. Nagapamati naman kami ni Tatay Cap William Flores kag Nanay Nelia Flores. Oh, sige, thank you so much. Ari kita sa part 2 sang kasaysayan ni Lassie, mga kabombo. Dito na kita sang time to balang nagkadto dito siya sa may Rizal, no? Atong nangita siya sa iya sini nga boarding house, no? Dumduman nyo kahapon malang niya. So, ang hitabo nga ni, that was 2019, no? Mga kabombo, tuig 2019, natabo ini sa tong July. Sige, yari ng part 2 ni Ma'am Lassie, iyagin siguran pinagin sa pagsiling Dear Miss Jazz. Miss Jazz, kundi dito na ko, no, nakaabot na ko to sa pag-aarkilahan ko nga boarding house. Samtang nga nagahambal, naga-tour sa akon, sa sulod sang amo nga balay, wala ako yagawa nagapamati, Miss Jazz. Wala ako nagapamati, though, balang physically present ako, but mentally absent ako. Kaya nga ang akong siniginapensa that time, dito gihapon sa naga-triangle balang adalan, no, paubos sa highway, halin sa diversion road. No? Kay siling na naton, ariblawag balikan ko to bala. Dito siya sa may dito siya sa may diversion road or boundary. May anak ko da bala bumbukim sang picture, sang duha lang gid. Daw map lang na bala, karon lang na daw medyo may mga something da. Ang duwa lang gid, ang may mga map, may ngalan diversion road. Kaya natabo ni dito sa may Fiesta Casitas, no? Gin research ko ni Ma'am Lassie, Fiesta Casitas, hindi Fiesta Caritas, gali, no? Fiesta Casitas Subdivision sa may Barangay Tatala, Diversion Road or sa boundary sa Binangunan kag Cardona, Rizal. Tuod na, no? Malapit ini sa Carlos Hospital. Di daw kung sa kung ang taon daw, triangle, ginman bumbakim, no? Naga-triangle, no? Ang amo nga diversion road. Ti samtang, tika dito si Ma'am Lassie nagbatsyag sa daw, sang dito gid siya nagatulotindog. Nagbatsyag sa sound kabugat sa iya sininga lawas. No, hindi siya kalakat, o doon sunod pa sa iya niya nakapamahaw man ko. Tapos may nag-flash sa iya sa makadali
no, may daw na may nakita siya bala, do nag-flash lang, no, isa ka aksidente sa dalanon nga madamo ang patay. Yung mo to naglalain gito si Ma'am Lassie nga daw hindi niya gid bala mabuluboy-an to. Amo niyo samtang ginaistorya siya, no, sang nagatour sa iya. Wala siya sa bungog kay dumdum niya to ang natabo bala dito, no, sa may malapit sa sige malapit sa Carlos Hospital. No, mga kabombo, mga 2:45 may ara kita sa change power sa Seneco, no, kay kagina pa to ang brownout, no. Subong lang ya mga 2:45 ma change power. O sige. Dugay-dugay si Chief Ernie sa Star FM nagsulod ri to inform us nga ma-change power kita. Madula kita sa kanginan mga alas 2:45. It's 2:39 the afternoon. So may time pa kita. O sige. So dito na kita, no, sang ginaistorya sa sang nagatour sa iya, wala siya sa bungog, siya Miss Jazz. Wala ko sa bungog. Kaya akon pensar ato sa gyapon sa naga-triangle bala nga dalan, no, paubos sa highway halin sa diversion road. Hasta nga sa pagkatapos ng pila ka minutos, ginpamangkot ya ako kung okay man bala ang balay kay ti na plastar niya ng balay, na tour niya nako kung wala ko gaya sa bungog. Kag kung may pamangkot kuno ako, pwede gid. So dito kag daw na marasmasan ako, so pasensya lang gid kay may ginadumdum na ako ang akong pensar lain-lain. So ang ginhambal ko na lang sa iya nga I will keep in touch I will keep in touch kay ginakuhaan ko anay pictures ang balay. No, daw amo naman lang to ang akon sini nga alibi. Alibi. Gayom si Bombo Kim kay kabalo na siya kung ano ng alibi. So amo to, daw gin-alibi ko na lang Miss Jazz, no? Nga nagapang picture ako. I'll just keep in touch with you, okay? So amo to. Nagwa na kami, kay nagpasalamat na lang ako sa iya. Kay ang driver, to gani sa tricycle, ara manggaupod. Hambal niya nga hindi na niya ako, sang driver naghambal. Hindi na niya ako padulhog, kay may yara man kuno kis tricycle, gaagi, mabantay na lang ako kuno sagwa sang gate sang subdivision. Sang amo na sang Casita subdivision. Okay man lang sa akon Miss Jazz, kay at least madog paulit na lang. No? Sa nakakita na ako sang masakyan, gin-remind ko gid si Manong driver. Nga siling ko, Manong, pagbaba natin sa diversion road, wag po mabilis ha. Wag po mabilis ang takbo. Kasi super steep po ang daan. Super steep po ang daan, no? When we say steep, amo na siya ang slopey, no? Ang dalan no kun halin ka sa ibabaw, no, dulhugon no dulhugon. Kun halin ka naman sa idalom, taklaro naman. So Manong, wag po mabilis ha pagtakbo kasi super steep po ang daan. So nagsabat pa si Manong driver, siling niya, wag kang mag-aalala po ma'am, sanay na po kami dito. Sige po, tikiti syempre taga dito mo, no? So nakapanaog na ako. Sa pagpanaog ko sa tricycle Miss Jazz, kag sa uluunhan, sa tubang sang hospital na lang ako nagbantay, sa Carlos Hospital. No? Sang mag-agi na ang jeep. Antes ako makasakay sa jeep, nagbalikid pagid kuya. Nagbalikid ako liwat sa may naka-triangle nga dalan. May mga pictures ako dira Miss Jazz ginsend. Okay, napakita tanano ang map. Kundi bulan to sang July, Miss Jazz, no? That was July of 2019. Sa nag-view ako sang house for rent, no? July to. So sa pila ka adlaw, sinemana, kag binulan, nadula naman lang to sa ako na akong eksperyensya nga I felt so bad and so heavy. Kag may nag-flash sa akon nga aksidente nga damo sang pananawan ko, damo nagkalamatay kay ti nagahurayad. Samtang ara ako nagatindog sa mismo diversion road. So hasta nga nag-abot Miss Jazz ang December 17, 2019. Mo chilingon from July to December, no 5 months later ino giniisip ko gid.
July, August, September, October, November, December. So 5 months later, Miss Jazz. Sang 5 months later, December 2, may natabo gid. Amo gito nag-flash sa akon. No? Sang nabatian ko, naglanog ang balita. Isa ka aksidente sa dalan ang nagluntad. All in all, siyam ang nagkalamatay. Daw nagkurog ko, Miss Jazz, mo kiti 5 months after na to, wala naman lang to, nalipatan ko to. Ang kalabanan nga nagkalamatay, ang nakasakay sa jeep na napi-gid na sandwich sang duha ka truck. Ang isa gani, Miss Jazz, nga naka-jogging, ga-jogging lang saha, naglabay lang siya taga dito sa amo nga kagahon, nadalaman. Isa man sa mga nagkalamatay. Miss Jazz, suno sa naging investigasyon sa otoridad, ang amo nga truck nga halin dito sa diversion road ang ginabulubalikid kugid nagapadulong, no? Ang amo nga truck nagapadulong, nagapadulhog abi, no? Kay ti slopey and steep mo. So dulhugon ko nalin sa babaw kag halin sa dalom ti taklaron. So nagdulhog ang amo nga truck, Miss Jazz. Apang wala siguro nakapreno ang driver. So nagbunggoanay gid sila sa nagasugata man nga truck, no? Duha ka truck kag gin sandwich nila ang isa ka jeep. Amo nang tatlo nga na-involved sa aksidente. Philippine Standard Time is already 2:45 in the afternoon. No, mag-change power kita, anay. Bitin lang gid po, at least amo na mga kabombo, no? Ari anay wa, ang aton sini nga pag kay ti nag-brown out kita kaina. So, dali lang gid ne. O bitin lang gid kamo anay. Mag-change power kita, anay. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay.